ṭah ai hramnak. Lungre thei vansannak phun kip le a caan caan ahcun takpum dam lonak in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tile cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si caah voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in a kan hruai sualnak thawng ah kan tla tawn. Leicu ngei le chia chaw le va takpum sanuamnak phunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin man in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tile cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. cawk si lo. Ka ka kawl zungzal lungnuamnak nun. Hi vawlei cung ah a um lo, ka hmu kho lo. A hmunmi lawmhnak cu hmunmi Pathian sim lawng ah um. A tlingmi dawtnak cu tlingmi Pathian sin lawng a um. Aw ka hmu cang, dawtnak lak i dawtnak, dong thiam lomi dawtnak, Bawipa dawtnak. Aw ka hmu cang, a thlum bikmi dawtnak, nunnak pek thiang dawtnak, Jesuh dawtnak. Mui muinak chung i ka tlau caan ah, zaangfahnak he a dawtnak in a ka kawl i khamtu ka ngei Jesuh a si an nunnak pek tiang a ka daw zei thil man nih a dawtnak he ṭhen khawh si lo. A hmunmi lawmhnak cu hmunmi Pathian sin lawng ah um. A tlingmi dawtnak cu tlingmi Pathian sin lawng a um. Aw ka hmu cang, dawtnak lak i dawtnak, dong thiam lomi dawtnak, Bawipa dawtnak. Aw ka hmu cang, a thlum bikmi dawtnak, nunnak pek tiang dawtnak, Jesuh dawtnak. Aw ka hmu cang. Ka kawl. Dawtnak taktak hi ka kawl siseh ka hmu kho lo. A tak dawtnak ka hin na um leikil li tiang kan kawl nain na um rua lo. Minung sin ka hmuhmi cu ṭuan man dawtnak, thil ṭha tuah ah dawtnak tuah khawh lo caan ah huatnak, midang cu chim lo keimah hmanh huatnak in ka khat. Ka kawl len ko nain ka hmuh khawh lo tikah lungretheihnak lawng ai chap. Aw dawtnak, kan hmu kho lo, ka thil a rit tuk cang. Ka thinlung innka on tikah muihnak lawng a lang. Sihmanhseh muihnak cun ka tlau cuahmah lio caan ah au thawng ka theih. Tu bantukin. Hna selaw kan caan zong hi atu zong hi kanmah hmanh hi kan van tlai ngai cang i kan van ot ko la. Tuzing zong Pathian nih a kan zaangfah i khuaruahhar vansannak chungin luatnak he caan ṭha a kan hmanter caah a hmasa bik ah Pathian min thangṭha si ko seh. Kan balutin te ah khan van remh ta dingmi a um caah khan mino Mino khonbawm ca thlacamnak le zapi thlacamnak karlak te ah khan Shalom te la le Deborah Mawi le a hawi nih a kan sakpiak te la timi kha caan kha mah ka zawn te kha kan van tenh ta la. Worship kha van chuak ko law Bible ca kan rel lai. Baibal ca kan rel lai kan rel dih khawh ah hramthok thlacam nih thla a cam lai. Mah kha tete khan kan caan kha a kal ko la keimah tu tho lek loin thawhlawm kholh lai tu ah khan keimah kha van dir ṭhan te lai. Cun Bawipa nih hi bangin a ti, ram chungah mangṭam, rawl ca i mangṭam si loin le ti ca i tihal si loin Bawipa bia theih duhnak ca i mangṭam cu ka tlunter lai ni a ra lio kan relmi Pathian nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh thlacamnak caan si la. Ka zate thlacam hna sih. Nifatin kan nunnak a lam a kan hruai zungzaltu kan biakmi ka Pathian a hmasa bik na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pa na cungah kan lung ai lawm tuk hringhran zarhkhat khat chung Bawipa pumpak cio kan ṭhut dirnak ah ka Pa nangmah nih lam na kan hruai i damnak he ka Pa thih lonak vawleicung khur vansan thinphannak chung ka Pa na kan khamh. Cu lawng si loin Bawipa tuni ni thiang ni hna zongah nangmah thangṭhat kho ṭhan ding caan ṭha na kan pek caah kan lung ai lawm tuk. Ka Pa tu zong nangmah na thangṭhat cang lai. Kan na thangṭhatnak chungah ka Pa na bia le na hla in siseh, na thawngṭha bianung in siseh, kan nunnak, kan caan, kan zeizong vialte na kut thiang chan buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min ah thla kan cam kan Pathian. Caan ṭha caan sung a kan petu Pathian si cang hai min thiang thangṭhat ko seh. Dir khomi kan dir hna la le dir kho lomi zong kha kan ṭhut hmun te Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Atu kan vun sak dingmi hi Jesuh nih keimah hmanh kha a ka dawt caah timi si. Mah hla te hi a ka thimnak cu ka uar tuk mah hla te ka ngeih poah ah hin san ka tlai lo keimah cu a dawt awk hmanh ka tlak lo na tein dawt awk hmanh ka tlak lo lio caan zongah Jesuh nih mah hla te ka ngeih ahcun Jesuh nih a ka dawtnak te kha a thar ting ka theih ṭhan i mah hla te hi atu zing caan ah hin nannih zong nih ruat bu tein sak ṭi ding kan sawm hna. Amah kha philh in lam tlau hmanh ding lo, ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh awtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut chungah rianrang in ka tli ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt amah ka dawt ve, ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah a lu aa hlo, Jesuh a ka dawt ngai te si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka lusung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh. ka lung aa lawm ngaingai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, neitu a si. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, neitu a si. Hallelujah. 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 Masa bik ah hiti bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak ṭhantu kan Bawipa kan Pathian a si caah hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Sunparnak lianngannak upatnak vialte Bawipa nih a thar in co ko seh. Bawipa duh a dawmi hna tuzing ah tlang thiang ah rak rami fanu fapa vialte si u. Online a kan telpimi lamnai lamhla kan member thawngṭha i hrawm dingmi vialte famnu fapa nan cungah Bawipa a thluachuahnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Thla kan in campiak hna. Tuzing ah thawngthanhnak kan tuah hlan te ah ka te hin donnak te kan sinah khualian an kan tlawnmi an um i cute cu donnak kan van tuah hmasa ta lai i ram thawknak cem ah kan ram kan miphun hi ti bantukin dohdalnak kan um i hremnak kan tuar lio ah ram ca rian a ṭuanmi luhlin a ṭuanmi kan Chinland Club kan chairman Pu Ṭial Hmung na numnak te van dir dingin ka Bawi Khrih min kan van in sawm. Eh hnulei zong van kan hoi piak law. Kut beng u ka ti hlan poh cu nan beng rih la lo aw. Eh siseh kan i lawm tuk. Ka hin public affair e Chinland Club vulei cung pumpi ah ṭuanvo in charge a kan tlai piaktu Pu Daniel Sakhong ka te hin mipi lei zong kan hrel piak law. Kan i lawm tuk hi ti bantukin van dir ko rih u law e khua le ram caah nan pum nan i peknak nan caan lawng si lo nan thluak nan sining vialte bungh in miphun runvennak ding caah nan cawlcanghnak vialte cungah kan i lawm. A hleikhun in tuzing ah Khrihfabu kan Khrihfabu thengte ah hi ti bantukin hmunkhat ah Pathian biaknak ding caan ṭha kan hmuhmi hi kan ca kan van a ṭha ko ti zong kan i ruah i hi pin le ram le miphun rian nan ṭuannak zongah Thlarau Thianghlim nih in hruai hna seh law teinak kan hmuh tiang Bawipa nih lam ṭha in hruai ko hna seh, lun ngandamnak zong in pe ko hna seh ti te zong kha lawmhnak bia kan van chim ta i cu khawh cun atu ka van ṭum khawh zong te hin hika hin Pu De Pu De nih hin hika tein tawite Khrihfabu sinah lunglawmhnak bia kan ram sining kong te kha chim nak caan kan van pek lai i cute zong cu van chim la. Cu lawng hmanh si loin pumdi le cangkan kan hawl lei te ah khin atu ah kan ram thil a cang cuahmah mi kong ah siseh, kan cawlcanghnak kong ah siseh, biahal bele a duhmi tete kan um sisi ahcun cu program te kan neih lai caah minung kan zapi tein hawl le ah khin tonnak kan nei te la ti te zong kha sawmnak tuah ka van duh. Khual dang pakhat kan neihmi cu Chin Chup lei in Kuzle lei in ka hin nu Bawi Tin le Dim Dim kha nan tonak tein dir ding Bawi Khrih min ka van in sawm ta hna. E khika khin si e annih zong he Chin Chup a ra laimi hmai thla ni kua December thla ni kua ah e kan Lai miphun kan Chin miphun hna Bawipa nih talent a pekmi hna e People Choice of Award peknak ding program ding caah kan hmun kan hma an hong bih zoh se a rem hnga maw ṭha hnga maw e kan cawlcang ning a rem hnga maw tiah an hong zoh i tutai tin zong khan hong lut i e ka tuzing ah nan pahnih tein nan mui kan in hmu ve hna cak kan i lawm tuk. A dawh zong nan i dawh tuk ti kha e nolh ta kan van duhmi si nungak kan si mu e ti zong kha chim ka van duh. Cu ve bantukin Chin Cup hi ti bantuk an tuahmi program pinah a hleimi popo kha ram le miphun ca hlut ding a si caah le an ticket tete zong kha inn kip ah an van in zuar cang ṭheo la tiah kan i ruah. Thazong thazang zong tampi van pe hna si a hlei tein voidang bantuk an tuah bantukin ai samat deuhmi lawng zohnak kha a si hrimhrim la lo. A herh si ahcun nau zong i ken khawh si ko lai tikhin minung tampi hiti bantukin Pathian nih parhrang a pekmi hna talent a pekmi hna kum khat voi khat te sunglawi tein kan Khrihfabu an tuahmi a si caah hin thazang zong a hlei in a pe ko hna si ti te kha Chinchup kong zong a chim ko van duh i khuallian kan neihmi si cak anmah loin a kan pumpi nan um um rih si ahcun Bawi Khrih min dir in ka van in sawm ta hna. Nan um rua lo te asile ECBC Khrihfabu nih lunglawm te kan don hna tinak zapei beng ta seh. Kan i lawm tuk nan to kho. Nan rat le a Bawipa nih lam hruai hna bantuk nan kir le ah Bawipa nih hruai ko hna seh ti te kan nolh kan van duhmi si. Vawlei si bantukin hika hin ngaihchiat ca kan tonnak caan um, lunglawm kan tonnak caan um bantukin kan member chung i Elena pa Pu Lal Thuan Thang i a nau Val Cung Nawl Thang nih tuzarh chungah Indiana Falam Baptist Church ah mual a kan liam taknak kong he pehtlai in hika te zong hin topinak program kan tuah i minung tampi zong nan hong chuak. Chungkhar hna Nan mitthli tlaknak, nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna. Nan mitthli tlaknak vialte Bawipa nih in hulter ko hna seh. Thlaza kan in campi hna ti te kha Khrihfabu ngaihchiatpinak ah thanh kan van duhmi a si. Khe nan van hmuhmi kha tuising cu ai dang deuh tiah nan ruah ko la tiah ka ruah. Hika hrimhrim hi zeitluk thlai dawh e, kan mino hna ECBF Bawipa nih an thuamh taktak hna. Nizan zong zingka bakin zan zeitiang thlen an um kan thei lo. Rethei taktak in December thla hmanh chuak hlan in hi ti bantuk Bawipa chuah cam tuak in kan inn kan lo nan ṭammi kan hmuh tikah ECBF nan cungah kan i lawm tuk ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. Cawn ning in zan zongah khan tuah bal lomi ECBYF dinner night an tuah i e hruk ei zong ah si nan hmanthlak kha kan van hmuh pah i kan i lawm ngaingai. Nan i tinhmi thil tampi lakah khata bantukin Pathian rian nan ṭuannak ah i hawikomhnak neihniam te nan um khawhnak le te nan hawi le a hong chuak kho lomi tete i sawmnak nan neihmi program nan neihmi cung zong kan i lawm tuk. Khonbawm zong nan kholh i thong nga dollar thong nga zong mipi nih nan chuahnak cungah kan i lawm tuk. A re theimi vialte nan cungah kan i lawm. Decoration, Christmas decoration kong he pehtlai in hite hi a hlei than kan duh ko mino nih. Tukum cu kan i tinh cemmi cu member vialte inn inn a neimi he ve a nei lomi apartment ummi zong kan inn a chunglei kha cu kan rel lo, a lenglei kha ṭamh khawh viar i zuam hna si ti kha than kan pekmi si. Kan pawngkam zum lotu hna nih zumtu kan si ve na langhternak zongah ti kha an saduhthah a si. Tukum hi inn kan ṭamh viar lai i cu kan ṭamhmi vialte cu December ni 15 hlan ah kan ṭamh thlu cang nan ti bak an dawh taktak hman nan thlak lai. Mino chairman le mino secretary sinah nan kuat lai ti si. Nan kuat lai i ai dawh cemmi ahote in ṭep thlai dawh cemmi timi laksawng peknak um la ti si. A laksawng zong hi tam ngai dawh si tu hi. Cucaah cu tukum cu ECBC Khrihfabu inn kan ṭamh cam kum zong si ko seh ti kha aa nolh ka van duh. Zeicahtiah inn kan ṭamh ah kan thinlung zong aa tampi thinlung Bawi Jesuh a chuahnak ah tampi a kan pek caah kan inn tukum cu kan ṭamh viar lai. Kan ṭamh lawng si lo hman kan thlak lai, kan kuat hna lai i laksawng peknak zong um lai caah nan kan tuahpiakmi hrim ECBF nan cung kan i lawm tuk. ECBF ca hin kan zapei van beng ta ko seh. E Bawipa nih nan rianṭuannak ah thlawn chuah hna seh. Nizan ah Bawipa nih caan ṭha kan pek i kum khat ah voikhat kan tuahmi Church Council meeting minung 40 tluk hall ah kan tuah i zingka 10 in zan nazi zanlei nazi 6 tiang Khrihfabu le khua le ram community caah khuakhannak ṭha ṭha tampi kan ceih khawh i a kaimi Church Council member a hleng khua nu khua pa kan in sawmmi hna tling tein nan kainak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thlawn chuah hna seh. Kan biachahnak tete mipi sin than awk mi tete kha hmaizarh ah tlamtling tein than khawh kan in zuam te hna lai ti te kha ka hin lunglawmhnak bia kan van chim duhmi si. E Bawipa khuakhan cu kan thei lo nain a voihnihnak ECBC Khrihfabu crusade kha Reverend Sarah Ngun Doi Fom kha status kong he pehtlai tein kan Khrihfabu ah a ra kho lo ding kha a si caah khan zeitin thla khua kan khan lai, kan rel lai kan ti cuahmah lio ah upa tein kan ruah i a zei si hmanh ah kan Khrihfabu ah Pathian biathli a kengmi kan um ko. Hika hin siamah Sui Ṭha Sung hi amah hi kan kan i fial ko seh law kan ti i upa hna khuakhannak in a inn te a lennak zong kan nei i amah siamah Sui Ṭha Sung zong nih lunglawm taktak in a bia chimnak caan ṭha hi Bawipa nih a ka pek si ahcun Khrihfabu ah ka chim ko lai a ti i siamah Sui Ṭha Cung zong kan i lawm tuk. Cu he pehtlai in hmai zarh zarh chung Thanksgiving zarh ah Bawipa nih a thawngṭha ngai kho ding in hi siamah Sui Ṭha Sung hmang in crusade chun si loin zan ah kan tuah lai. Nithum ni zan in kan tuah lai. Zarhte ni zan tiang Khrihfabu a fa bik na ngan bik tiang hika hmun ah a thawngṭha ngai ding Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Hi hi te he Bawipa nih caan ṭha kan pek ko. A fanu siamah Sui Sung zong Bawipa nih a hmuraka sining vialte hmang seh, thla zong kan campiak ve lai ti te kha ka zawn te hin chim kan van duhmi si. Crusade kongah than kan van in duhmi hna si. Zan ah kan tuah hna lai, nithum in niruk ni zan tiang a si lai ti te kha chim kan van duh. Solo ṭha ṭha, worship ṭha ṭha kan tuah lai. Christmas lai zong si caah, Thanksgiving zarh minung tampi kan awp caan zong si caah minung tampi a thawngṭha ngai kho ding kan in sawm hna. A ngaingai ti ahcun thawngṭha nangmah na co i keimah ka co si ahcun zeidang thil vialte hi kaltak khawh si. Hi te hi a thawngṭha bia ngai ding in kan van in sawm hna. Tuzan nubu hruainak in hika hmun ah pumhnak um lai caah hika hin Sayama Ma Ṭha Par nih thawngṭha kan chim lai. A fanu zong Bawipa nih hmang seh, minung tampi pumh khawmh chuah khawh rak i zuam u ti te kha ka te hin thawng kan thanh khawh mi si. Nan zapi te cung kan i lawm. Atu cu ka hin kan pute biatawi chim dingin zapei bawmhnak he sawm hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Emmanuel Chin Baptist Church Khrihfabu hi vawleicung Khrihfabu Australia, New Zealand, Europe, America i Khrihfabu kip kan i kum pumnak lakah nan biakinn hi aa dawh bik, pum a nuam bik pawl si. I a ṭhut zong nuam, a zei le pu tlamtling. I cu nak cha cun kannih kan zoh bikmi hi a biakinn nakin aa pummi pakhat cio hi kan vun in zoh hna tikah nan ni biatak khi Baibal ca chung i phungthluk bia i Pathian aa bochanmi cu Zion tlang bantuk an si. Zion tlang zeihmanh in hinh khawh si lomi bantuk khi an si ti si. Khi a biapi bikmi cu minung pum pakhat cio hi Pathian kan i bochan ahcun kan ral ṭha. Minung kan tlawm le kan tam kha biapi lo, kan biakinn ṭhat le ṭhat lo kha biapi lo. Thil kan tuahmi poah kan i biatak. I thla nan cam ah siseh, thawng thanh nan thanh hmanh ah hin khi zei bantuk minung nan si timi khi kan i hmuh hna tikah khi kan i lawm chachin i nan caah kan i lawm timi kha i Pu Ṭial Hmung tunai a dir cang he tuzing hi kan ra alang in kan rak ra i keimah hi interest an ka tuah tikah an i laklawh ngai tawn i ka min hi Daniel si, ka pa min hi Sakhong si caah Daniel Sakhong ka ti i ka khua cu Aibur si i ka hin Cin Cin Bawiram nu cun Johan nu tihin khua khat kan si. Annih hi ka tu le an si i keimah hi hika in nan pastor Reverend Dr. Hai Vung Lian le hika i Pu Tia Kham te hin Mandalay University ah siangkai ti kan si. 88 zi khin ah khan tang hlei thum ka si. Ka kum cu kum 18 hrawng lawng ka si. A zi khin si ka khan India ram ah ka tli. 1996 ah khan American pawl nih hin Burmese refugee chungah Thailand ah minung pali, India minung pali kan thim hna lai i America ah siangkai ding kan tuah hna lai tiah America cozah nih an tuah i minung a thong in English TOEFL kan phi. Ma cun ka rak i tel ve. 96 ah ka phan i Indiana University ah 2001 ah khan political science le economics double major in siang dih ka dih. Ka dih khon CNF ah ka ṭuanmi si. Atu ka ṭuanmi cu CNF ah hin public affair mipi he sasain hi kan ngei. Ma cun ramleng vialte i tawan khan hi keimah ka si. Ramleng Chin miphun vialte he pehtlainak hin keimah hi in charge ka si. Keimah nih Chinland Club ram hlei nga i ummi vialte in charge kha keimah ka si. Pu Tial Hmung te, Pu Lu Cung te hi America Chinland Club lakah ngan bikmi rian a kan ṭuan piakmi bochanmi kan pa lan si timi kha. Cun khattalen nan Khrihfabu zong nih saza zong thlahlawh nan rak kan pek piakmi UCCF, United Chin Christian Fellowship kan ti, vawleicung Chin Khrihfabu kip le CNF pehtlaihnak ah khan keimah kha chairman ṭhathiam ka ṭuan chih i Bumuci Solomon kha a tuizim hu si i nan rak kan bawmh tawnnak vialte cungah kan i lawm timi kha vun chim ka duh. Kha kha keimah pumpak introduction. Cun lunglawmhnak lei ah keimah pumpak lunglawmhnak pakhat ka vun hmuhmi cu tuzing ah ka rat cangka in hika in Hena nu thu ka vun hmuhmi cu Reverend Dr. Hai Vung Lian Memorial Hall kha nan tuahmi hrimhrim kha khi a sunglawi tuk, a ngan tuk, nan thiam tuk timi kha, nan tuah awk hrimhrim si timi kha ka hmuh tikah keimah pumpak zong in kaa lawm, Pathian zong aa lawm lai ti ka ruah, kan miphun vialte zong kan i lawm. I nan Khrihfabu a min hi Emmanuel Chin Baptist Church. Nan min zoh cangka khin min ah hin minung aho zei bantuk lungput a lang ngei timi kha lang. Burma ram chungah Khrihfabu a rak um hmasa bikmi cu zei a si? Emmanuel Baptist Church, Adoniram Judson missionary pakhat a rak phan hmasa bik nih a rak tuahmi si. Burma ram chung i atu Rangoon University main campus ah khan a um i Emmanuel Baptist Church hi. I kan miphun ah kan pa le carel deuh, paza deuh, tahchunhnak Reverend Van Ni, a Khrihfabu ah Emmanuel Baptist Church, Emmanuel Chin Baptist Church, Dr. Hai Vung Lian. Hi bantuk hmuh cangka khin thil nan rak tuahmi ah hin sullam ngei te nan rak tuah timi kha kan vun hmuh. 2013 ah khan nan biakinn ah hin a voi khatnak bia ka chimmi si. Atu 2023 kum hra lun ciami ah kha khan ka kawipa Reverend Hai Vung Lian cu a dir i zapi sin ah bia kan chim sasai lo tikah khan an chimmi an tlamtling sual lai lo ti kha kan ruai tuk in a mithmai te khan a rak kan dirpi ning khi kan philh lo. I kan pa bik Chin miphun ah kan pa bik atu miphun dothlennak CNF dothlennak ahcun nationalist zong si cun theologian zong a zei le poh kan bochan bikmi khan nih khan ro tampi a rak in roh tak hna. Cu ro lakah a sunglawi bikmi cu nan lungput kha a vawlei cung Chinland Khrihfabu lungput he aa lo lo. Kan miphun ca ṭuanvo kan ngei. Mission rian ṭuan awk kan ngei. Kan miphun ca defend a tuahtu ding hi kanmah bik kan si timi kanmah kan i tel lo si kho lo timi hi ro an ngeih tak hna. Kha ro an ngeih tak mi hna kha zei ah dah lang ti cun atu Min Aung Hlaing nih aana a vun ting tikah thawl le bur ah phaisa ting khat le thong 80 thau khuami nih nan thawh khoika dah kan cohlan nan biakinn kan rak cohlan a hmasa bik nan si. Thau nih an tuahmi si ko nain baka Khrihfabu i thau a tam deuh cu nan si caah cun nan Khrihfabu zapi in thau lawng si loin nan rak kan ratpi lunglawmhnak kan tuah phaisa kan rak cohlan khakha kan miphun vialte nih model an i ruah hi kan tuah awk si hi kan ruah awk si ti an kan ti tikah atu an hnung ah hi kan dothlennak hi tluang te vung kal cuahmah mi khi si i mah ca cun nan Khrihfabu cungah hin kan i lawmhnak hi hawi dang nakin tam deuh vun chim ding hi chun nitlak hmanh ka chim kho lai chim ding tampi A N Z tiang kha um kan pa kan u kan hawi Pa Vung nih a kan thih tak ko nain amah nih ah Reverend Ral Nun Tluang ṭha tein a vun hruai khawh hna. Khrihfa upa vialte tluang tein nan i hruai khawh tikah hin kan i lawm tuk i hi nan le kesi a ṭhami hi kan miphun i bochan bikmi kan si timi hi Khrihfabu pakhat cio nih Pathian aa bochanmi Zion tlang zeitin hmanh hin khawh a si lo bantuk nan lungthin hin khawh lomi miphun ca si selaw Pathian ca rak si hram ko seh timi hi vun chim kan duh i cucu kan lunglawmhnak te a hmasa bik vun ten kan duh. I atu kan ram kong hi tampi kan chim ti lai lo. Zeicah cun news ah media ṭha tuk atu cu Facebook ah nan rel, YouTube ah nan hmuh lengmang tikah hin Min Aung Hlaing a dirhmun cu a chia tuk cang. Zei he dah lo ti cun Saddam Hussein nan rak thei ko lai. Saddam Hussein a donghnak lai ni hrawng i khi a dirhmun khi si. Gaddafi, Libya ram i an president pa a donghnak a thih lai hrawng hi zu bantuk in vawlei khua aa thup lai hrawng i a dirhmun khi si. Kawl ralkap a ṭhawn biknak Sianram, Sianram chaklei kha vialte kha an sakhan lawng tein kan hnu zarh ah khan 155 an lak piak hna. Ralkap sakhan 110 pakhat lak man khi a har tuk cu. 155 an sung dih, zeihmanh an tang ti lo. Kan Chin ram ah ri sakhan te hna cu a ṭha tukmi si. Tio sakhan te hna cu a ṭha tukmi si. Fawi tein kan va lak. Cun atu a ra cuahmah rih lai. Kha vialte kha kan mi ram ca hin thlennak a vun phan cang ko lai. Lunglawmhnak thawngṭha kan theih deng cang ti khin aho paoh nih kan i ruah. Asinain kha lio te ah khan kan philh hnga lo ding cu zabui mei can a duh lio ah kan dai thlan sual si ahcun thil hi tampi aa thleng kho i atu cu kum khat chung siang kan kai kan kai kan kai i daithlan khawh rak si ko. Asinain came puai phit lio bantuk khi si. Came puai phit zing ah kan daithlan sual i pakhat khat kan vei sual ahcun kan sung ko lai. Kan tei hnga ding kha. Mah cun came puai phit lio bantuk si caah hin a donghnak ni te hin thazaang kan chuah peng bantuk khan chuah ko si timi kha remind kan rak in pekmi hna kha si. Nan thei cangmi hna si. Pu Tial Hmung he kan rat mi kha rak dai thang lai u ci lo kan tha ṭhawn ning te khin kan tha chuak ko si kan tei dengmang cang timi news kan rak in chim mi hna kha si. I zei ah dah kan daithlan ah ral kan va tu lai maw? A hau lo. Zei dah kan tuah lai? Kan tuah hnga bik ding cu nan Khrihfabu ah CNF emergency caah tingkhat le thonghra te kan in hal hna. A tam ti cu tam ko. Zat nan tuah khawh ti cu nan tuah khawh. In nan vun i khawl tikah pumpak khan i khawl ko si nan ti tikah a chuak mi ning khan cu pumpak nan i ve ning khan cu a chuak khawh dawh si lo. I ma ca cun zaangfah tein Khrihfa upa lawng, pastor lawng, EC lawng nih ceih awk hau lai caah nan zapi tein mah te kha cu kan hei piak ko timi kha nan Khrihfabu sinah a nawlnak kan duh ca hin kan zuam piak ko timi kha pakhat. Cun pahnihnak ah 2023 ah a khua cio in kan in halmi hna um. 2024 zongah kan vun in hal ṭhan hna lai i kannih cu makai ummi cu Thantlang deuh Thantlang CDF cawlcanghnak i rian deuh si ah si caah Thantlang CDF le CNF ah rian kan ṭuan ti lai kan ti. Phaisa kan in khawl ti hna lai. CDF nih ah thau pa kha a dang in Thantlang CDF nih khawl ti lo. Ah hi kai Pu Tei Sang Lian, Pu Dawt Cung Lian, Pu Duh Cung, keimah ti bantuk nih a dangdang rak in khawl ti lo khan Thantlang CDF pawl he khan hmun khat te kan in khawl hna lai i kan in khawlmi hna chung khan zakhat chungah 70% kha CNF kha a tam deuhmi kan si caah CNF sinah phan lai i 30% zakhat chungah 30 tu kha Thantlang CDF sinah phan lai timi kha kan vun i than chung hna i kha te zong ah khan pakhat cio ral tuk lio si caah a har ma ti cun a har ko phaisa thong in tho cu zeiti si zong ah rak kan hnei piak hram ko timi khi kan in nawl hna i kan Chin ram ah hin vun ruah chih awk ah ṭhami cu a biapi in dothlennak ah hin a cak bikmi tiin tuahmi hi Chin miphun kan si. Phai thawhbun lei ah Chin miphun zong ah vun tuah ṭhan tikah a dang ka si loin Thantlang Hakha area khi kan si. Thantlang Hakha area hmanh cu CBC USA hrawng kan si. CBC USA ah hin hmaisuang buk in phaisa rak kan thawhpiak hmasa lengmang mi hi nanmah nan Khrihfabu nan si. Kan miphun dothlennak Burma ram a mit khi vun zua u law a map chungah khin hi thlennak caah hin ṭuanvo a ngei bikmi le leading role Kawl holh in kan chim cun taisim hu hmailei i striker taktak cu kanmah kan si timi lungput te he teirialnak te he thar kan chuahpiak ko timi te kha atu kan ratmi si. Mah kho in pum kho hin biahalnak le bialehnak atu zapi sin i chim awk a ṭha lomi pawl kan vun in chim hna lai. Atu lio cu CNF kan cawlcangh ning hi Burma ram chung i Karen kan rak timi zong, Kachin kan rak timi zong kan rak upat ngaimi hna pawl i an rak tuah bal lomi pawl CNF kan par in an kan tuahpiak. Khakha NUG National Unity Government zong nih kan hnu lei in khi khakha an rak peh cuahmah mi si. I ma ca cu hmai ah kan kal ngai mah hmai kan kalmi vialte kha zeicahdah kan kal khawh ti cun nanmah nan retheih in phaisa nan vun kan thawhpiak ruangah hin atu hi bantuk hi a kal khawhmi si. Cu lawng cu si loin nu le pa lawng si loin kan fale nungak tlangval pawl college kai liomi pawl high school kai liomi pawl hi ka nubawi te pawl hi kan Khrihfabu an si. Hi tangli chon lio tein hi ka i CBCC tu Indianapolis rami hi ka i nubawi kai muido nan dir mi kha i annih pawl hi din lo bak in miphun ram caah chawl ve mi an si. Chin community Indianapolis an cawng kha bantuk khan zei he dah lo ti cun atu ral a tho i vawleicung media kan hmuh bikmi cu Israel le Hamas. Hamas pawl kha Muslim pawl an si. America University kip ah Muslim pawl nih strike an tuah, demonstration an tuah, duhlonak an langhter. Israel pawl nih an tuah ve. Kha pawl kha an ram ah Gaza ka mion de ta kan ti Gaza Strip ah um bal mi zong an si lo. Asinain an pi le an pu an ro kha an vawlei kha claim tu an duh caah biatak tein an dir an ahohmanh an din lo. Jewish pawl zong Israel pawl zong mah ṭhiam kan si. Kan fanu kan fapa le vialte zong atu nan pa le nan nu le ral kan tuk cuahmah lio ah college kaimi high school kaimi vialte responsibility nan ngei. Nan hawi le vialte an miphun an ram caah an cawl cuahmah nan nih zong ṭuanvo nan ngei ve. Mah caah cun kan fanu le kan fale vialte Atu news kan ngei zohmi, media kan zohmi ah a biapi bik focus kan tuah hnga ding, prioritize kan chiah hnga ding cu kan ram, kan miphun, kan nu le kan pa. Zei ruangah dah hi ram hi kan rak phanh? Nan nu le nan pa cu kan ram kan um lio phan phan kan i dan lo. Nan nih vawlei cung sianginn ṭha ṭha nan kai, vawlei cung college ṭha ṭha nan cawng. Zeitin dah kan rak ratpi khawh hna? Vawlei cung vialte zeicah an rat khawh lo? A ruang um. Kha a ruang, a reason kha nan kawl hau. Kan zapi te kan kawl hau. Kha nan kawl si ahcun, ṭha tein nan kawl si ahcun kan ram caah ṭuan lo khawh nan si lo. Seher lo khawh nan si lo. Common sense a ngeimi, logical reason a ngeimi vialte nih ṭuan ko khawh nan si lo. Mah vialte kha nan kan ṭuanpi lai. Nan pa le rian nan kan bawmh lai. I atu kan rianṭuannak ah hin CNF kan rianṭuannak hi kan hlawhtling ngai ti kan i ruah. Hi kan hlawhtlinnak ti ah hin atu Pu Ṭial Hmung le Pu Du Cung biatak tein kan pa le an kan cawlpi. Pu Du Cung cu nanmah nan Khrihfa nih full support nan rak pek, a hnulei nan rak dom ruangah a si. I atu CNF kan leading ru kan laknak ah hin nanmah nan kan kan Khrihfa bu hi biatak tein leading ru kan lak ruangah atu tluk hin kan miphun ṭhawn timi te hi nan zapi te kan phir piak hram hlah u tiah nawl ah kan rat mi si. Nan zapi te cungah kan i lawm. Zapi te kan dir lai. A theimi vialte ra u tiin au tuah. Vanrang kul chungah hin thawngṭha kha an duh. Mi umnak vialte a lawmnak bia than u. Ra mi vialte ra u. Ra mi zeihmanh, ra mi zeihmanh, tlang le hor khuaza kip ah thawngṭha va than. A kan dawt kan Pa nih mi sual a auh hna. Ra mi vialte ra u. Ra mi vialte nih ngang len hna hlah seh. Vancung innka ah upa tu an lut ko. Lu nunnak lam cu. si ahcun ka hin ECBC scholarship team khan caan tlawmpal te kan van lak ve la le ka hin kan Khrihfabu chungah college le university kaimi pawl kha scholarship phitnak te kan hnu ah thawng an thanh cang bang kan tuah le ka hin scholarship hmuh awk ai tlak ko timi Khrihfabu nih pekmi hna kha laksawng peknak te kan van ngei la. Ma cun scholarship a siau ko na tein a van tlai deuhmi le credit kan kan khiahmi te a van tlin lo deuhmi kha nan van ngah lo zongah khan a ruah zia kan thiam te u ti kha van chim kan duh. Khrihfabu bu nih scholarship kan tuahmi he Khrihfabu nih college le university kaimi tha kan pek ko, kan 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 in theihpi ko hna ti ti a langhnak kha si caah khan ka hin member pawl zong nih khan ruah zia kan thiam biang chung caan kan van hmannak te ti kha van chim ka duh le ka hin laksawng peknak kan van thok hlan ah khan tuni a rak i pum kho lomi zong kha chungkhat le te nih khan laksawng te kha van lak piak te hna ti kha nawl kan van i duh hna le laksawng peknak kan van thok colh ko la. Pakhatnak cem ah CT Sianghleipar Columbus State Community College ah tu a kai liomi a si. Siang Tin Rem Columbus State Community College ah kai vemi a si. Tluang Zipar, Cleveland State University ah kai liomi a si. A lak um lo ahcun zaangfahnak tein innchungkhar. Bawi Nun Thawng, Columbus State Community College ah kai liomi a si. Bawi Nun Thawng, a chungkhat nih nan van lakpiak kho ta hnga maw? Zaangfah tein. Okay, Kifas Lawm, The Ohio State University ah kai liomi a si. Siang Cung Lian, Ohio State University ah kai liomi a si. Ngun Tha Chin, Ohio State University ah kai liomi a si. Biak Vel Mawi, Columbus State Community College ah kai liomi a si. Tum Lian Sang, Vellore Christian College ah kai liomi a si. Lian Lian hi atu Bible siangnak an kai piak liomi a si kan Khrihfabu chungah. Cun donghnak bik ah Van Dawt Ceu, Ohio Christian University ah a kai liomi a si. Bible siang an kai piak vemi ṭhiamṭhiam a si. Kha vial kha an si ko, kan i lawm tuk. Hi vial kha sala le lawmhnak tampi kan ngei. Thawhlawm kholhnak si lai i thawhlawm khawl ding le solo a kan sakpiaktu ding kha hmaiah Switzerland par kha van chuak law Bible ca kan rel lai i chakholhnak si ko lai. Baibal ca kan rel lai. Nan ngeihmi thil vialte kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Hika ah cun mifir nih an fir kho hna lai lo i rungrul nih a ei khawh lo a ei kho hna lo lo ca ei khawh lo ei khawh hna lo caah a zor lei a panh bal lai lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai, tiah a ti. Chokholhnak si ko lai. Khuasik a hun chuah cu vuichip tlang ka cuan i ter ziahmah tein vailam dawt te aw mi kip thinlung a hlau chialmal sui ngun in kan thleng hna seh lung diriam kho lai lo kan ca dawtnak sung bik Pathian dawtnak hmual langhtertu Maw vailam dir chan law vuichip tlang do ah Laimi nunzia a rem law Mitthlam na cuang zungzal ko Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum law Laimi le vailam ṭhen kho lo. Liamcia pupa thlacamnak thluachuah bawngmal halnak zingnu sin rai an thawinak vuichip vailam daw ah a hung tling e mi lungthin a hliphlauter harnak kan ton zawn ah siseh Satan pennak ruangah vailam dawte a tlu Maw vailam dir chan law vuichip tlang do ah Laimi nunzia a rem law Mitthlam na cuang zungzal ko Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum law Laimi le vailam ṭhen kho lo. Laimi phun le vailam ta dawtnak ṭhen khawh si law Laimi le Pathian cu thin le lung bang hmunkhat ah tangṭimi kan si. Vawlei chawhlawn kan tum lo vailam dah ti lo. Thla kan cam hna lai. Caan ṭha caan rem a kan pe i a biakinn thiang tlang thiang ah hi vial minung lam a kan hruai i a kan zaangfahtu kan Pathian Bawipa nangmah na si caah a hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zarkhat chung kan tlawn kan lennak le kan kawl kan hawlnak zeizong vialte lak ah le khual kan tlawn lam kan linak Pathian Bawipa ngaihchiatnak khuaruahharnak vansannak um hraw lo tein dam le lawm tein thawngpang ṭha he Bawipa caan ṭha na kan hmanter caah kan i lawm tuk hringhran. Atu caan ah Pathian Bawipa nangmah biak awk thangṭhat awkah kan rat tikah Bawipa kan pum lawng si loin thluachuahnak na kan pekmi chungin Bawipa cheuhra cheukhat in siseh kutput in siseh mission rianṭuannak in siseh Pathian Bawipa a dangdang nun damman hna zong in siseh a lamkip in Pathian Bawipa nangmah sinah lawmhnak kan langhtermi phaisa na kut chungah Pathian Bawipa kan in chanh ṭhan cang. Hi phaisa hi Pathian Bawipa nangmah nih ṭha bikin kan i hruainak le kan i zohkhenhnak ah Pathian Bawipa nangmah nih ṭha bikin thluachuahnak kan pek piak law petu santu vialte hna zong Pathian Bawipa nangmah nih thluachuahnak dong loin Pathian Bawipa umpi lamhruai ṭhan rih ko hna. A pe kho rih lomi zong Pathian Bawipa hmailei ah Pathian Bawipa pek khawhnak nun le Pathian Bawipa thazaang kan neih ṭhan khawh nakhnga ding caah nangmah umpi lamhruainak um ko seh. Kan chan kan ni kan khua zeizong vialte le Pathian Bawipa kan phaisa na kut chung chan in khamtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in zaangfah kan hal kan Pathian Bawipa. Amen. Siseh, mino khonbawm thlacam hlan te ah chairman nih van lawmhnak donnak van tuah ve te ko ah ka ti le van ka nganh ve le kai lawm ngai. Hika ah Chincup lei a si lo kho men nain kan naupa van kan pumhpi mi zaangfahnak tein van kan dirpiak ve law. Cu lawng si lo hika Mercy Pi a van kan pumhpi i kan i lawm tuk ve van dir ve ko ne. Cun hika kan member si ko nain lamhlat deuh ah khual va tlawng kan ti lai maw? Hika Stanley pa van dir ve ko ne na van kan pumhpi le kan i lawm tuk. A van dir rih ko. Van dir rih ko. Siseh a dang hna lamhlat deuh in kan member nazi pakhat pahnih i khika i riahbuk vaikhuar i a rak i pummi lamhlat deuh rak i pummi nan um sual dak maw? Nan um a si ahcun nan umnak tein van dir u law. Si nan um ti rua lo. Si tuzing caan zongah na kan pumhpi kan i lawm tiah lawmhnak ah zapei beng nan van lawmhpi ṭhan hna usih. Si kan i lawm. Siseh, mino hna zong nan rianṭuannak ah Bawipa nih lam an hruai hna i suhbu in fankawlnak nan neihmi tuchun caan ah phaisa in thong nga bak mipi nih nan pek khawh i mino hna nih nan pek i hi mino rianṭuannak ding caah keimah nih ka van ap lai i ka van ap hlan te Bible ca ka van rel ta lai. Hika Lamkaltu dal kulnak 35nak ah peklei ah hin hmuhlei nakin lunglawmhnak a um deuh. A rak ti cucu kan philh lo awk a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Misual a kan daw i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian. Tuchun caan tiang nangmah nih caan ṭha, caan sunglawi na kan pek i na tlang thiang ah hi vial minung na kan phakter. Nangmah thangṭhat kho dingin kan nunnak zong lam na kan hruai ṭhan caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah hi kan hram thawk in nangmah kan i thangṭhatnak ah atu caan tiang maw Bawipa lam na kan hruaimi kan hmuh ca zongah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Kanmah Khrihfabu lawng si loin state dang in hmun dang in A kan pumpitu zong maw Bawipa nangmah nih thlaw chuah hna law an rat lei ah maw Bawipa lam na hruai hna bantukin an kir lei zongah nangmah nih umpi kilveng hna law an ṭhut an dirnak an inn an lo te dam tein an phak khawh nakhnga zong an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin hi Khrihfabu ah maw Bawipa department kip kan um i cu chungah mino department hna nih hi an rianṭuannak ding caah tiin khua an khan i mino hna sinah siseh chungkhar hna sinah suhbu maw Bawipa a kan pekmi maw Bawipa thluachuahnak kan hmuhmi chungin kan khonmi tete maw Bawipa mino hna nih hi a kan kholhmi ah maw Bawipa hi phaisa thong nga zong mino hna nih an hmuh tikah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Maw Bawipa hi phaisa hi a petu, a chantu, a khongtu vialte nangmah nih a let in thluachuahnak pe hna law an ṭuan kawlhawlnak vialte ah maw Bawipa hlawhtlinnak pe ko hna tiin thla kan campiak hna. Cu ve bantukin mino an rianṭuannak ah santlai ṭhahnemmi a si khawh nakhnga zong nangmah nih thlaw kan chuahpiak law cuticun mino an i ṭhithruainak ah hruaitu hna si hna seh, maw Bawipa hruaimi mino hna zong nih hihi ṭhathnempinak le nangmah ramkohnak ding ca le nangmah sunparnak ding caah a hmang kho zungzalmi an sinak lai zong an caah thla kan campiak hna. Tuchun ah maw Bawipa kan mino hna zong maw Bawipa zarh fatin nifatin in an siangkainak ah siseh an rianṭuannak ah siseh hi Khrihfabu ah nangmah nih thangṭhatnak ah hlawptlo taktak in maw Bawipa nangmah nih thangṭhatmi kan hmuh ca zongah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Mino vialte zong nih hin maw Bawipa hi nangmah hi an i thei i nangmah dawtnak an thei i hmailei ah maw Bawipa hi Khrihfabu a hruaitu hi Khrihfabu a tlikpitu mino hna zong an si khawh nakhnga mino caah thla kan campiak hna. Tuzing caan ah hi kan pekchanhmi maw Bawipa phaisa siseh kan nunnak siseh kan caan kan zeizong vialte na kut cungah ap bu le lunglawmhnak chim bu he na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuni kan sak dingmi cu nai dawh khun ko timi si lai hniang hniang nan rak thiam si cun nan ṭhutnak hmun te rak kan bawm u timi ka van chim ta ka duh. Galilee ah hung ka hruai law na mui duh nung in hmu ning law sual retheimi ka dam hnga ka Bawipa. Galilee phung na chim lio ah rawlṭammi ca rawl na karter karter ṭhan ko thlarau rawl cu sual retheimi ka dam hnga ka Bawipa. Nai dawh khun ko vailam cungin an sual ngaithiam hna na ti kha in law len ko hmanh na seh kan caah cun nai dawh khun ka Bawipa. Thank. chungin sual nei thiamnak thla na cam ah nai daw khun ka Bawipa. Vailam cungin ngaihthiamnak bia hong chim ṭhan ko kei mi sual ca thisen sungin kan luan sehlaw sual retheimi ka tam hnga ka Bawipa. Nai dawh khun ko vailam cungin an sual ngaithiam na na ti kha in law len ko man na sehlaw ka caah cun nai dawh khun ka Bawipa. Ka caah cun nai dawh khun ka Bawipa. Bawipa sunparnak co ko seh. Tuzing Bible relnak hi a kai kho rua lo cucaah cun kan zapi tein dir hna selaw Bible ca kan rel hna la. Filimon a ngan pakhat a hme pariat in 22 tiang kha kan rel hna la. Nan hmuh ahcun rel hna usih. Hi bantuk mi a si ti kha ka hngalh caah na tuah awk rian a si ti i ka ruahmi ahcun ralṭha ngai in kan fial ngam ko hnga i Khrih chung i na unau pakhat bantukin nawl zong kan pek ngam ko hnga. Asinain dawtnak lei in ka ruah tikah a nawltu in kan nawl ahcun a ṭha deuh ka ti. Atu ah keimah tarpa Khrih Jesuh ruang i thong i a tlami nih nawl kan duhmi cu thonginn chungah ka fa i a cangmi Onesimas kong hi a si. Hlan ah cun na caah santlaihnak zeihmanh a rak ngei lo taktak. Sihmanhsehlaw atu cu nangmah ca he keimah ca he santlaimi a si cang. Amah cu a sinah hi kan kuat ah hin ka lung kha kan kuat chih. Thawngṭha ruang i thong thung i ka um lio ah hin nangmah can i ka bawmtu dingah amah hi ka sinah um seh ti cu ka duh ko. Sihmanhsehlaw hnekchom in i bawmhter cu ka duh lo. Nangmah nih nangmah lungtho tein na ka bawmh kha ka duh deuh. Cucaah cun nangmah hnatlaknak hmanh ka tuah lai lo. Onesimas he caan tlawmpal an i ṭhen i zungzal in hmunkhat i nan umṭi nakhnga nang caah a rak si deuh. Atu cu sal menmen a si ti lo nak dawtmi unau a si cang. Keimah nih cun kan dawt hringhran, nang nih zeitluk in dek na ka dawt chinchin lai. Na caah sal lawng si ti loin Bawipa chung i unau si cang. Cucaah kei cu na hawi i na ka ruah a si ahcun keimah na ka lawmh lai bantuk tein amah hi rak lawm law ka duh. Na cungah ṭhatlonak a tuahmi an um le lei an bat a si ahcun keimah cham awkah rak chia. Ka kut hrimhrim in mah pawl nih kan cham lai tiin ka ṭial. Nangmah hrimhrim ka chim ṭhan awk a herh lem lo. Cucaah ka nau Bawipa ruangah hi thil te hi cu rak ka tuahpiak ko. Khrih chung i unau pakhat bantukin ka lung kaa lawmhter ko. Hi ca ka ṭial pah ah hin kan fialmi cu na tuah lai ti cu ka hngalh ko. Kan fialmi nak tam deuh hmanh na tuah lai ti kha ka hngalh ko. Cun inn zongah Pathian nih nan thlacamnak kha an leh ṭheo lai i nanmah sinah ka ratter ṭhan lai ti kha ka zumh. Nan cungah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hallelujah. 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 Amen. Bawipa kai lawm na min thiang kan thangthat. Hallelujah. Bawipa nangmah cu biak a tlak a thangthat a tlak mi kan Pathian. Oh na min thiang thangthat si zungzal ko seh. Sunpar le ngannak vialte ka pa nangmah tu ne co dih ko. Na ṭhatnak na dawtnak hi tu zing caan ah ka pa kan Khrihfabu chung na langhter i ka pa thihnak darkhing na kan tlaih piak i damnak lawmhnak he na tlang thiang ah Bawipa na fale nangmah thangṭhat kho ding in kan rak chuah tikah ka pa kan i lawm tuk mu sunparnak vialte co dih ko na ṭhatnak na dawtnak hi aw fiang te kan hmuh ṭhan tikah ka pa lawmh bia kan chim na fanu he tling lo bik mi ka si a chambau bik mi ka si Bawipa mipi ca le kan Khrihfabu le Bawipa khua le ram caah Bawipa thlacam ding ka rak dir hi keimah ca tling hrimhrim lo mi ka si ka Bawipa fiang te na ka hmuh Bawipa ka sual ka palhnak vialte kha hmasa bik ka ngaithiam law Bawipa tu zing caan ah Bawipa na hmai ka kunnak aw vialte hi Bawipa thluachuah ka pek piak ve ko ti na sin zaangfah kan nawl ka pa calong zong si lo ka pa tu caan ah Bawipa kan Pathian na kan dawtnak na kan zaangfahnak hi aw ka pa ka Pathian nangmah nih Aw kan Khrihfabu chungah Bawipa kan Pathian Thiang Thlarau rian na ṭuan i ka pa thihnak darkhing na kan tlaih piak zawtnak le fahnak le ka pa sizung sehkhan ah ṭah ai hramnak le luatak na kan pek ka pa kan i lawm tuk kan i lawm tuk na min thiang hi kan in thangṭhat aw ka pa ka Pathian calong zong si lo in hi kan khuatlang zongah Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih aw ka pa aw lam na kan hruai na sunparnak na kan hrawm i aw kan member a hruaitu vialte hna zong Bawipa damnak na pek dih hna kan pas kan pastor pa zong kan hnu zarh ah Bawipa kan Pathian aw rawl thlacam lio caan zong Bawipa a kan telpi khawh lo tikah cu pa kan thinlung te kan ngaih a chia i ka pa kan sia rem hrimhrim lo Bawipa kan Pathian ngakṭah bantuk te khin ka pa khurkhua kan ruah cun kan lung a ṭha hrimhrim lo Bawipa tu zing caan a siseh aw dam tein ka pa ka Pathian a fale vialte sinah na van dirter mi chung zongah ka pa lawmhbia kan chim kan na lawm tuk mu ngandamnak thluachuah kan pek piak law na sunparnak hrawm ṭhan law a nupi le fale hna nih damnak thluachuah hmu hna sa ti cun chungkhar an sernak ah Khrihfabu pi cu Bawipa kan Pathian kan nu le kan pa an si kha fiang te kan hngalh i ka pa Khrihfabu dihlak nih hin Bawipa na ṭhatnak na dawtnak kha fiang tein Bawipa an sinah ti le rawl ṭha zongah ei kho zungzal mi kan si khawh nakhnga dingah hin ha ka pa kan pastor te chungkhur khar ah rian ṭuan law na sunparnak hrawmh ṭhan ko hna ti zong thla ka cam piak hna lunun ngandamnak pe zungzal ko hna Bawipa nangmah nih aw ka pa kum 2013 caan chungah Bawipa tuang tein atu caan tiang lam na kan hruai bantuk tein ka pa ka Pathian aw ti cun kum 2014 chung zong Bawipa kan caan caan par te kan van um cang Bawipa kum 2014 chung zong dam te le tluang tein ka pa kan phanh khawh nak hnga ding le kan Khrihfabu nih Bawipa harsatnak zong zeihmanh tong lo tein ka pa nangmah nih lam hong kan hruai ṭhan ko ti zong thla ka cam a nungmi kan Pathian cu lawng zong si lo Bawipa Khrihfa upa vialte hna zong Bawipa nangmah nih lam na hruai hna i na sunparnak na hrawm hna i rawhnak ralnak um lo tein lungrual tein Khrihfabu caah rian an ṭuannak ah Bawipa kan Pathian hmunkhat te lungrual tein kar na hlanpi hna i aw thluachuah na pek hna i ka pa te cun Khrihfabu an kan dirkamnak ah Aw mualphonak le harsatnak le ngaihchiatnak um lo tein Bawipa kan Pathian dai tein ka pa lam na hruai hna i mipi an kan hruainak chungah Bawipa kan Pathian nangmah na hi pin lei caan chungah ṭhawng chin na cak chin in lam hruai ṭhan rih hna law ka pa kum 2014 chung zongah Bawipa kan Pathian na ṭhawnnak na sunparnak hrawmh ṭhan ko rih hna. Lunglawm taktak tein Bawipa Khrihfa upa vialte nih khan ka pa hi caan chungah Bawipa kan Pathian aw na ṭhatnak na dawtnak hi fiang chinchin zong an hmuh i ka pa Khrihfabu caah Bawipa cu hlan an tuah lan ṭuanmi vialte zong Bawipa thlah ṭhum lo tein nangmah nan siang cung an khinh ṭhan rih hna law ka pa lam hruai ṭhan ko rih hna tian ca thla ka cam. A nungmi kan Pathian na ṭhatnak na dawtnak hi ka pa pakhat hnu pakhat kan rel ahcun e ka pa kan i lawm tuk mu, ka pa kan i lawm tuk mu. Ka pa Khrihfabu chung zong ahin ka pa an khuakhannak le an lairelnak ruangah aw karlak tete Bawipa rawl thlacamnak tete hna zong ka pa rian an ṭuan i tete cun mipi ca Bawipa thazaang laknak le thlarau til rawl einak dingmi le nangmah mithmai kan hmuhnak ding an khuakhan mi an lairelmi vialte zong kha Jesuh Bawipa nangmah thluachuah pe ṭhan rih hna law tete cun Bawipa fimnak chap chin lengmang ko hna ti zong an ca hrang ah thla ka cam. A nungmi kan Pathian calawng zong si lo nubu vialte ca thlacam ka duh. Nangmah nih lam hruai ṭhan rih hna Bawipa kan Pathian nubu vialte nih aw pakhat hnu pakhat ka pa siang rual tein ka pa Khrihfabu ca rian an ṭuanmi vialte le aw nu hna nih Bawipa fangṭhuam siseh aw lonbawm tein Bawipa tein retheihnak an thabatnak le aw an taksa rian an ṭuan pinah Bawipa kan Pathian nu hna cu thanemmi kan si tikah thalei le zaanghlei in cawi in Bawipa khua an khami an lairelmi vialte zong Bawipa nangmah nih tuchun ni caan tiang tlam na tlinter i lam na hruai hna i mualphonak le thangchiatnak le ka pa zeihmanh um lo tin lam na hruaimi hna chung zongah ka pa nangmah na lam hruai ṭhan rih hna law na sinah khan aw ka pa ka Pathian siang cung te na khinh ṭhan i te cun Bawipa Khrihfabu ca ka ṭuan i ka pa nangmah caah rian kan ṭuan ti zumhnak ngei bu tein thinlung rualrem tein na chiahmi hna chung zong lawmh bia ka chim ṭhan. Ka pa kai lawm tuk. Aw ka pa calawng zong si lo nangmah in Khrihfabu chungah mission rian ṭuanmi zong Bawipa kan Pathian damnak na pek hna. An rian ṭuanmi chungte Bawipa kan Pathian aw pakhat hnu pakhat te na tam na tlinter i na thluachuahnak na hrawm na kan hrawm mi tete cun Bawipa kan Pathian lawmh bia chim awk zong tampi hna kan van hmuh ṭhanmi chungah ka pa kan i lawm tuk. Hi mission rian ṭuannak vialte zong hi pin le Bawipa thlah ṭhum lo tein Bawipa kan Pathian vawlei kan nun chungah cun aw pumpak nih ka pa Khrihfabu nih Bawipa pumpak nih Bawipa mission rian kan ṭuan herh bik mi si timi zong hi ka pa fiangte kan hmuh ṭhan i chungkhar ah tling lomi zong nih ka pa kan ruah ṭhan khawhnak hnga ding ka pa nangmah nih kan bawm ṭhan lo. Hi mission rian ṭuannak zong Jesuh na min thluachuah kan pek i nangmah tu nih aw ka pa karhter chin lengmang ko ti thla kan cam. A nungmi kan Pathian aw calawng zong si lo ka pa na ṭhatnak na dawtnak vialte mino hna zong Bawipa tu caan ah ka pa kan pastor na chim bantukin mino hna rian ṭuannak chung zong ka pa thazaang na pek hna i ruahnak ṭha na pek hna. An rian ṭuanmi chung tete ah mino hna nan cawl an cangmi chungah Bawipa nangmah na bawm chin lengmang hna law hi mino hna hin hin mino thaizing hruaitu ah an cangmi an si tikah Bawipa hi kan fale vialte hna nih khan ka pa atu caan ah cun nu le pa zeihmanh kan si lo timi kha fiang te kan hmuh tik kan fale hi aw ka pa thluachuah pe hna law hi mino hna nih hin aw ka pa Thiang Thlarau le Khrihfabu chungah Bawipa ṭhawng chinchin rian nan ṭuan khawh nakhnga ding le Bawipa ṭhawnnak le thlarau mit zong auter hna law ti cun Khrihfabu an dirkamnak chung Bawipa hi mino hna hi ṭhawng chin le cak chin lam hruai ṭhan ko hna ti zong thla ka cam. Atu caan ah Bawipa hi ka fale vialte mino hna nih an ruah awk ka duh bikmi cu Bawipa atu caan ah cun ka pa thlarau ram lei zong Bawipa kan Pathian nu le pa nih hin fale cu hnuk kan din tawn hna sihmanhsehlaw Bawipa atu caan ah cun ka pa cawpi nih khan ka pa fa hnu ka din caan si timi zong kha fiang tein an hngalh i an theih khawhnak hnga dingah ka pa hi thlarau mit zong auter ṭhan hna law na bia in chiti thu hna lo hi mino hna nih hin Bawipa lamping a kalmi hohmanh um lo tein Bawipa rawhnak le ralnak lam a kalmi um lo tein Bawipa kan fanu le kan fapa le vialte aw ka pa mino vialte nangmah nih lam hruai ṭhan hna law aw kan kalnak lam thluan hi zei bantuk lam dah a si timi zong hi ka pa fiang tein hmuh khawhnak hnga ding an ca hrangah thla ka cam. Bawipa nangmah thluachuah pe ko hna mu. Ka pa. Bawipa lam hruai ko hna mu. Ka pa kai lawm tuk cu lawng si loin Bawipa kan Pathian atu caan ah kan Khrihfabu chung zongah Bawipa kan Pathian chungkhar a dir ve ko i Bawipa fahring kho lomi tete fanu le fapa le vialte chung zongah ka pa rian ṭuan ṭhan law ka pa ka Pathian chungkhar ah aw nu bik nih fate a zawi lo ahcun Bawipa chungkhar a nuam kho lo i Bawipa nutling patling dirhmun dir Bawipa thinlung a nuamh khawh lo zia kha Bawipa nangmah thluachuah pe hna la fate cawi pom kho ve rih lomi hna zong nih fate an cawi pom khawhnak ding Bawipa thla kan campiak hna. Nangmah na thluachuah pe ko hna, lam hruai ko hna tiah thla ka campiak hna. A nungmi kan Pathian aw, culawng zong si loin kan Pathian na ṭhatnak na dawtnak ruangah hin aw ka pa kan khuatlang ah Bawipa na thiang thlarau ṭhawnnak kha thar in kan hmuh ṭhan i kan Khrihfabu chung zong Bawipa kan Pathian aw ṭhawng chin na cak chin kan kal khawhnak hnga ding zongah Bawipa nangmah nih lam hong kan hrual lai. Inn kip ah khan na thluachuah van luhnak tlung selaw aw ka pa inn kip ah nangmah sunparnak kha pakhat hnu pakhat tein Bawipa tlun ṭhan khawhnak hnga ding le aw tu zing caan ah Bawipa na fale kan zoh hmanh law Bawipa kan Pathian bia kan chung a rami vialte hi Bawipa na hmaika ah Bawipa kan Pathian rak rami vialte nih Bawipa zeidah kan ruah ding mi si Bawipa tu caan ah hin ka pa caan chia chung kan um hi atu ka dirnak hi zei caan khoika hmun dah ka dir i khoika hmun dah ka kal timi hi fiang te kan hngalh khawhnak hnga ding ah Bawipa nangmah nih aw ka pa ngaknu fim panga pahra hna kha ngaknu fim panga aw ngaknu hrut panga hna kha Bawipa kan Pathian aw te cun Bawipa an mei in zinan rawn cia tein a ummi nih an zinan e zongah khan Bawipa lungrethei lo tein an um bantukin Bawipa a fimmi Khrihfabu hong kan siter law mit thar hna thar a neimi hong kan siter law atu kan caan hoi ka zong dah ka dir i khuazei zawn dah ka um timi zong ka pa fiang tein kan hngalh khawhnak hnga dingah Thiang Thlarau lam hruaitu fimchimtu nangmah rak si ṭhan law na ṭhatnak na dawtnak vialte hi kan Khrihfabu Bawipa kan Pathian na ṭhawnnak a thar in tlunter ṭhan law Bawipa pumpak ah chungkhar ah aw family ah Bawipa na lengan na sunparnak hi Bawipa vawlei hi hnangamnak zeihmanh um lo sifahnak ram a si lungretheih vansannak hmun a si i rawhnak le ralnak hmun a si i aw a hmunmi hi Bawipa fiang tein kan hmuh khawhnak hnga dingah mifim lambar Bawipa a zul khomi kan si khawhnak hnga Bawipa rak kan bawm ko. Chungkhar cio kan bawm lo, pumpak cio kan bawm lo, na thiang thlarau aunak aw a thar kan theihter ko ti thla ka cam. A nungmi kan Pathian cu lawng zong si lo Bawipa tu caan ah ka pa nangmah nih kan hawikom dawt ka pa aw kan u le kan ṭa le si hna seh aw ka pa nangmah na thonginn chungah ka pa thu a dirmi Bawi biak pa si hna seh ka pa pa thang si hna seh aw nangmah nih lam hruai ṭhan hna na sunparnak hrawm hna Bawipa na ṭhatnak na dawtnak hi ka pa an cung um hunter law taksa thlarau damnak pe hna law na bia ṭhawnnak pe hna law zing caan ah chun caan ah Bawipa kan Pathian na let na ngannak kha an chungah ka pa rian ṭuan ko. Jesuh Bawipa rak bawm ṭhan rih ko hna. Bawipa rak bawm ṭhan rih ko hna. Ṭhawnnak an hmu, teinak an hmu i aw teinak thiang karhter kho tu Bawi bik ralkap ṭha si ve khawhnak hnga dingah hi Bawi biak pa siseh pa thang siseh an ca hrangah thla ka cam. Ka pa nangmah cu zeihmanh tuah khawh lomi a nei lo. Kan fapa vanram zong Bawipa kan Pathian aw kan minung ruahnak ahcun e ka pa a rau ri lai ti bantuk hmanh kan ruat sihmanhsehlaw Bawipa nangmah na tuah khawh lomi zeihmanh a um lo. Vanram zong kan mitka le kan hmaika te ah Bawipa na van kan chuah piak i tete cun ka pa tak te hna tawng kho in kan ummi chungah ka pa kan i lawm tuk khatiang rian tuan kho tu Jesuh Bawipa nangmah kan i ngeih caah na min thiang kan in thangṭhat caan rau hlan ah pa thang siseh Bawi biak pa siseh kan sin ti zong Bawipa kan Pathian rak phan kho mi an si khawh nak hnga dingah bawmtu thiang thlarau nangmah kan in sawm nangmah kan in chim rak kan bawm ṭhan ko Jesuh Bawipa na sin ah zaangfah kan in nawl na ṭhatnak le dawtnak he thar in ka pa na tunter i na fale kan au aw vialte hi Bawipa thluachuahnak kan pek zungzal ko timi fiang te kan hmuh tikah ka pa kan i lawm tuk. Ka pa cu lawng zong si lo Bawipa hmaizarh caan ah Bawipa atu ah kan chairman a chim bantukin fanu sui sung zong Bawipa nangmah thluachuahnak pek ah mah fimthiamnak zeihmanh um lo nangmah na dawtnak na ṭhatnak ruangah hin e ka pa kan Pathian zei thil paoh hi nan ca hrangah ṭhat lonak khua ka khang lo tu kan Pathian na min thiang thangṭhat zungzal ko seh. Kan Khrihfa upa le hna le ka pa Chian ti zong nih Bawipa khuan khan lengmang. Aw ngun doi fam zong lak ding an tim ko sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih ka pa caan a rem re lo tik caan na kan pek piak mi aw fanu cungah Bawipa rian na tuan lai caah na min thiang he kan in thangthat. Hallelujah Bawipa kan Khrihfabu caah aw ka pa ṭhawnnak nangmah nih pe law hi minung a si ve tikah Bawipa kan Pathian aw nangmah nih thiang thlarau a nunnak bia chim ṭhan law kan Khrihfabu ah kan ṭhangphaw i aw thazaang thar le ruahnak thar le ka pa thlarau ti le rawl zong duhdim tein kan hmuh ṭhan khawh nakhnga dingah Bawipa a ca hrangah thla ka cam a chungkhar ram zong damter law Bawipa kan Pathian aw ka pa aw te cun ka pa Khrihfabu chung zong rawhralnak harsatnak zeihmanh um lo tein hi caan chungah Bawipa nangmah dawtnak na bia kha ṭhawng chinchin le cak chinchin in ai lak khomi le Bawipa ai nunpi khomi kan si khawh nakhnga dingah fanu si sung a nunnak vialte zongah rian ṭuan law na sunparnak hong kan hrawmpiak ko ti zong thla ka cam. Ka pa kan i lawm tuk kan i lawm tuk na fale kan tling hrim hrim lo Bawipa. Aw mi chambau kan si sihmanhsehlaw kan chambaunak chungah an kan cover pengtu Jesuh Bawipa na sinak vialte hi fiang tein tu zing ah ka hmuh ṭhan tik ka pa kai lawm tuk Bawipa. Culawng zong si lo Bawipa tu zing caan ah Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm ṭhan law na fapa nih aw hika hmun tein thlarau til rawl a kan pek dingmi Bawipa na bia phuannak dingmi le aw a chim lai dingmi chungah Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih thuam law kan nunnak chungah Bawipa kan Pathian aw pakhat cio ai lak khomi le kan nunnak ah Bawi bawm chantu ṭhabik ah ai hmang khomi kan si cio khawh nakhnga dingah aw kan pa nangmah tu nih pumpak cio kan nunnak a rian ṭuan law thazaang thar rak kan pe ṭhan law te cun fapa hmur laka nangmah na hmang ko ti thla ka cam. A nungmi ka Pathian ka pa kai lawm tuk nangmah tu nih sunparnak vialte ha dihlak an co dih ko tiin Jesuh na min in thla ka cam a nungmi ka Pathian. Amen. Siangpahrang hi vawlei ah a rung ṭum cang. Mi lungthin a uktu Bawi lianngan a si kha chan khat hnu chan khat a lang. A sunglawimi zan ah vanmi nih hla an sa. Misual khamtu Messiah a chuak. Ngeihsun Fapa tiang man a kan peknak nih hin pek nun ngeihnak kha a kan cawnpiak. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nang le kei ca Bawipa a ṭum, a min thiang ah Immanuel Pathian a mi kha an sualnak chungin khamh awkah a ra. Zanṭim caan ah tuukhal hna nih ceunak an hmuh. Nan caah mi khamhtu Messiah cu nihin ah cawrawl kuang ah a chuak cang. A sunglawimi zan ah vanmi nih hla an sa. Misual khamhtu Messiah a chuak. Ngeihchun Fapa tiang man a kan peknak nih hin pek nun ngeihnak kha a kan cawnpiak. Bawipa min thangṭhat ko seh. Mifim pathum arfi zoh in Bethlehem ah an ra cang. An laksawng sung bik kha an i put kumbil in naute an bia. tam tuk nang niang cu zei he dah kan ton lai nihin kan sinah a um. A sunglawimi zan ah vanmi nih hla an sa. Misual khamtu Messiah a chuak. Ngeihchun Fapa tiang hmanh a kan peknak nih hin pek nun ngeihnak kha a kan cawnpiak. Bawipa min thangṭha ko seh. Caan ṭha caan sunglawi a kan pe i tuchun tuzan lei caan zong amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian hawihlan bik a min thiang thangṭhat um ko seh. A rak chuak khomi zumtu fanu fapa nu le pa nan dihlak cungah keimah pumpak in lawmhnak van chim ta ka duh. Kan hnu zarh ah bulletin ka zoh i ka min ka van hmuh tikah khan ka min he kai palh hnga maw zeitindah ka min he ka mit he maw a van maw le ma si hnga ti kha ka mit voi thum voi li hrawnghrang ka van i hnuai le ka van zoh ṭhan le ka min ka chuak peng ko. Oh tiah man cu kan pa le nawl ngeitu pulpit committee hna nih ka hin thazaang la ve ko seh tiah an ka ruah i an ka dawt ve caah atu bantukin caan an ka pekmi si ko ti kha fiang tein ka theih ca le kan pa le ṭuanvo ngeitu pulpit committee cungah Pathian nih an thinlung chungah rian a ṭuan caah si ko lai ti kha zumhnak ka neih caah khan tuzing tuzan lei caan nam hmai ka ka rak dir khawhnak a si ti kha pakhatnak tiah van chim ta ka duh. A pahnihnak ah hika hin CNF CNA lei kan pu le pahnih zong an rak tlung nain hika hin pumhung kha nang ka caan he na vang ka chawng kho hnga maw ti kha ka lung ah um ko nain vei ani kha a si khawh lo caah khan ka hin kan kan pu kan pu de nih caan kha van lak ko caah khan ti kha van si caah khan nan hmaika ka van dirnak he si ko ti kha van chim ka duh. Pumhung ka van ti ko. Ka hin kei ngakchia te ka si nain an sinah meeting ka tuah lengmang. Khei ka poah ah ka kal ve caah an sinah ai telmi ka si caah khan ka van tinak kha si caah ruah zia van ka thiam u ti kha hawi hlan te zong ah van chim ta ka duh. Vai lunglawmhnak in van van chim van kal ta ning law vai mino kan cawlcanghnak tete caan dang lei kan neih lo caah khan atu hi caan ṭha si ko rua tiah ka ruah i zeimawzat te van chim ta ka duh. Nazi kha kei cu nazi zoh ka zoh lengmang ko lai i caan sau zong kha kan la la lo. Zeimawzat te kha amah le thazaang kan la ṭi te hna lai i caan tawi te ka hman ko lai ti kha van chim ta ka duh. Nu le pa Khrihfabu nih atu ni tiang EC buayap na kan dirkamhnak thawngin ṭhawng ngai in kan kal ko ti kha kan hmuh ca le nan fale zarhchiar te ka hin chat choir kan kan sa cu khawh cun activity kan tuahnak le inn kip te ah fan kan kawlnak te ah thazaang na kan pek i atu ni tiang kar kan hlan khawhnak a si caah khan nu le pa thlaza camnak in siseh chawva in lungthin ruahnak in tha kan petu nu le pa nan dihlak cung zongah kan i lawm. Hi pin hmailei zongah thapek kan hau rih, dirpi kan hau rih, kanmah lawng in kar kan hlang kho lo, thazaang kan chuah khawh lo caah khan nu le pa nih dirkamh zungzal kan hau ko ti kha van nolh ta ka duh. Le mino hna hi kan cawlcanghnak tete hi a caan tete nu le pa nih khin nan lungtlin lomi a zoh a rem rua lo tiah na kan ruahpiakmi khi caan tampi ahcun um ko la ti kha ka zumh. Keimah zong nih keimah pumpak ka ruahnak zongah nu le pa mithmai kan kham sual lai maw, nu le pa nih a kan ruah ning si lo sual hnga maw ti khi ka ruah caan khi um ve ko. Asinain nu le pa le mino kan kal ning te kha kan sining te kha rak i dan ve ca khin a caan ah vei nu le pa nih na kan theihthiam ngai kha a hau. A luancia zong na kan theihthiam bantuk hmailei zong khan na kan theihthiamnak ding kha zaangfah kan in nawl hna. A luancia thla thla thum thla li te ah khan inn kip te ah vei alu le piat in fan kan rak kawlmi zong ah khan bia tampi ka theih ko. Vei asinain hong kan theithiam ko u. Vei ah dawng khat hna ka va palnak hna la bang cu vei van chim ta ko ning law inn dang an rak thial an rak i timh ka ti sela a ka fa vei nam van kan put cu kan i lawm tuk he atu he inn dang thial kan i tim le atu rawl dong kan chum rih lo rawl chumh ding ah kan van mi he me kan chuan colh la ti le a ka pi si lo si lo mi cu a chum chum mi si lo a riam riam mi pawl si le vei a dang ka chum ko tiah khan ka ti le hei chim duh mi cu kan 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 fan kawl mi tete zong kha a tlak tlai lo mi tete kha um ko. Kanmah lei zong nih khan kan theih ko asinain inn kip ah van hon i kut ken i ken lo i kha phaisa te ho kan bawm ti kha kan ngamh lo caah khan khate kha kan van i ken mi si ko. A tlak tlai ruangah a si loin nu le pa nih a kan ruah ko lai ti lungthin put te he khan kan van kawl mi si caah khan khate zong kha vei nawlpat kha kan van duh hna. Cu khawh cun naih taktak in mino nih kum khat voi khat fan kan kawlmi khonbawm te inn kip ah kan rak in phawtmi hna naite ah khan kan rak kholh i cucu phaisa tampi na kan pek, dollar tampi na kan pek i tuzing zong ah kan pastor pa nih thla kan campiakmi ka si. Inn kip kan in pal hna ah thla van cam ve kan si khawh tawk te thla van cam kha kan duh ko nain vei inn kan tam cang caah khan caan kan la lai i kan dih kho lai lo ti kan phan caah biakinn te thla kan rak camnak si ti te zong kha fianter ta ka van duh. Chawva tampi na kan pekmi hi alakka a si hrimhrim lo. Nikum zongah kha nu le pa nih chawva na kan pekmi tein vei lungzarh tum ah khan IDP camp ah inn pathum kan rak sak. IDP camp pathum inn pathum kan rak sak. Cu pinah IDP an biakinn zong kha ṭha tein kan rak sak piak hna i cucu nu le pa nih chawva na kan pekmi thawng khan a si. Tukum zong ah cu ṭhiamṭhiam IDP camp pahnih ah bawmhnak kan pek i media lei nih khan nan ka bawmh khawh ahcun zaangfah tein va ka bawm te u law vei ah vei kan rak kan si khawh tawk tein atu nan hmuhmi khi Bungkhua i IDP camp i vei mino hna nih chawva nu le pa hna nih na kan pekmi te khan khi khi bawmhnak kan pekmi hna si. Ralzam dirhmun an dir lio ah khi te khi mino hna nih nu le pa kut na kan samh piakmi te thawngin khi khi mino hna nih IDP caah bawmhnak kan pekmi hna si. An i lawm taktak ve. Thluachuah vialte nu le pa pechantu vialte nan cungah tlung ko seh timi te kha van chim ta ka duh. Cu lawng si loin ram le miphun ca zongah vei mino hna nih bawmh an van kan hal si ahcun din ei cawknak ti bantuk, cu khawh cun kut ken dingah computer ti bantuk tete zong kha miphun le ram ca zongah khan chawva kan pek ve ko timi te kha kan cawlcanghnak a tawifiannak tein sau a sau tuk lai caah khan tam tuk kan chim ahcun a sau lai caah a biapi deuhmi te mino hna kan cawlcanghnak te kha a biapi deuhmi te van van chim ta ka duh. Cucu vialte a can khawhnak he nu le pa Khrihfabu nih na kan dirkamhnak thawng a si ti kha van chim ta ka duh. Kha vial kha lunglawmhnak van si seh law nizan ah ka hin nan van hmuhmi pulpit cung siseh, a lenglei vialte siseh, dawh taktak in vei a kan ṭamhpiak i hi a kan ṭamhpiaktu vialte mino hna cung zongah lunglawmhnak van chim ta ka duh. Zahan kha Church Council meeting kan nei i chun ni kan tla. Chun ni tlak hnu ah mi vialte pulpit ai ṭamh mi zan pei zah tiang dah an rauh lai ti kha cu va kan tuak piak ko law hi vialte he nan fale mino hna biatak tein Khrihfabu caah santlaih kan i tim ve ko, thazaang chuah kan i tim ve ko ti kha van chim ta ka duh i mino vialte cungah kan i lawm. Tuzing zongah choir dawh taktak na kan sakpiakmi cungah kan i lawm. Vei ah zahan zan zong choir kan cawng kho lo nain sihmanhsehlaw dawh taktak in choir na kan sakpiakmi cungah kan i lawm timi te kha biahmai ṭhi le lawmhnak van chim pah in van chim ka duh. Siseh kan bia sau lai caah vei kha vial khan lunglawmhnak le mino kan cawlcanghnak tete kha cu van siseh law keimah pumpak in ka ruahmi cu vei minung hi kan thilrit maw kan khuaruahnak ah maw lungretheihnak hnamei donghnak hi a um hrimhrim ti kha a fiang bakmi si. A vei a tlawm le tam lawnglawng khi si. Cucu kan mah personal life ah ai khat ai hngat lai i business tuahmi hna nih business kong ah maw, siloah company warehouse tuanmi hna nih warehouse an tuannak ah maw, siang kaimi hna nih siang an kainak ah khin lungretheihnak vansang aunak an tong an tong cio i kan tong cio. Cu lawng si lo, kan fanu kan fapa kong ah siseh, innchung khurkhar kan ṭhutdirnak kong ah khin lungretheihnak hnangamnak hi vawlei cungah a um kho ti lo. Cucaah cun vei Jesuh Khrih nih biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi cu daihnak kan chiah ta hna. Cu daihnak cu vawlei nih a chuahpimi an pekmi hna daihnak bantuk khi a si lai lo. Keimah kan pekmi hna cu daihnak tling taktak, hnangamnak tling taktak kan chiah ta hna ti. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun tuzing, tuchun, tuzan lei caan ah vei kan dihlak in i ruat hna usih ti ka duhmi cu thaizing kong ah khin kan i phorhlawt ngam ding si lo. Kan fim kan thiam ruangah kan i phorhlawt ngam bak ding a si lo. Thaizing ah zeidah a chuah lai i zeidah kan ton lai timi khi ahohmanh nih kan chim khawh lo caah hin hnangamnak a neitu taktak Jesuh Khrih sin lawng in hnangamnak daihnak a um caah hin Jesuh Khrih lawng hi fuh ko hna usih law Jesuh Khrih lawng hi i tlaih ko hna usih ti kha van chim ta ka duh. Cucu zei zei ah dah kan hmuh ti si ahcun Johan thawngṭha dal 14 caang 20 le caang sarihnak ah kan hmuh khawhmi a si. A pahnihnak ah Kolos pathum hleinganak ah kan hmuhmi cu Khrih nih an pekmi hna daihnak kha nan lung chung nan lung chung i biaceihtu ah i ser u law zeicahtiah hi daihnak hmuh awkah hin Pathian nih pum pumkhat chung i um awkah khan kawh an kawh hna ti kha si. Zeidah zeidah a kan fial ti si ahcun Jesuh Khrih chung lawngah hin kan nunnak dihlak kha i phum ding kha a biapi taktak timi kha ka zawn ah hin kan hmuh khawh. Cucaah cun kan kan dihlak in vei i ruat hna usih, ruat hna usih law tuak deuh hna usih, thuk deuh in ti ka duhmi cu zeidang hnangamnak vialte a neitu Jesuh Khrih a si caah kan fanu kan fapa kongah maw, kan business kongah maw, a zei dangdang kan chungkhar kongah maw, lungretheihnak piahtana kan neihmi vialte he kanmah nih kan phisin la ti ahcun phisin khawh a si lo, tuaktan khawh zong a si lo. Cucaah cun Jesuh Khrih sin lawng hin phisin khawh hnangamnak daihnak um caah hin Jesuh Khrih sinah hin kan thinlung um ek dihlak in i pumpe ko hna usih law i bochan ko hna usih, zum ngam ko hna usih ti kha biahmai ṭhi pah in van chim ta ka duh. Le vei pakhat te ka lung ah ummi cu nai ci kuai Christmas thla van de deng zahan zan i inn kan van ṭamh i ka lawipa ah ka lung ah chuakmi cu vei pakhat le pakhat Khrihfabu kan si zongah, Khrihfabu khat kan si zongah, a dangdang kan si zongah khin pakhat le pakhat kan van i hmuh tikah, kan van i ton hna tikah, aw na dam maw, zeidah na lawh ti hi thawng kan i hal he kan daithlan ding si lo ti kha keimah pumpak nih fiannak keimah tein ka feeling ah hong chuakmi si. Cucu zeidah ka chim duh ti si cun a luan cia kum hnih thum ah Christmas kan rak ṭamhnak tete picture pawl kha khe zeitindah kan rak ṭamh timi pawl kha ka phone ah ka van zoh i a nai te rih. Cu a nai te chungah cun kan nu le kan pa zeimawzat le mino tete chungin thih lonak a kan kaltakmi pawl nunnak kha kan ka thinlung chung a van chuak i kan nun chung a rak tawi zia kha a ka fianter. Cucaah cun kan nun chung caan tawi te hin ahohmanh hi ai thangchiat ding zong kan si lo i ai tlaihchan viar ding unau kan si lo, kan si lo, chungkhat kan si lo, phunkhat kan si lo ti zong um lo tein unau hmuh in rak kan kan rak i hmuh a herh. Ṭa le far, nu le fa bantuk kan rak i zoh a rak herh taktak ti kha ka thinlung chungah a chuak. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun video pakhat te ka kan hnu zarh ah ka hmuhmi cu hitin si. Sathahnak ah a ṭuanmi nu, company lianpi uarhau a ṭuanmi, company a ṭuanmi tampi lakah pakhat nu te kha, tarnu te kha, company uarhau a ṭuanmi security pa kha a kal pah ah good morning a ti i na tho ṭha maw a ti i a lawi lei ah good night a ti i zanlei ṭha ti kha bia a cah lengmang. lengmang ti kha a si. Cucu voikhat cu minung tampi lakah an lawi hna i cu a zapi an lawi dih hnu hna ah khan tarnu kha lawi lai te ah zeitindah sa kan chiahmi hi freezer chungah sa kan chiahmi mi hi a ṭha maw ṭha lo ti kha freezer check ah a va kal tikah cun vei a va lut i ruah pak lo piah kha kutka pi kha tur ai khar i a leng le ai hrenh ti kha si. Khat tluk kik lakah khan nazi ceilak a um cang hnu ah khan a tangmi cu thi lawng bak kha tang. Sihmanhsehlaw vei a donghnak donghnak ah zeidah a phi hong chuak ti si ahcun kha security pa nih ziah tu zing ah khan hi nu tarnu nih khan good morning a ka ti zanlei chiar zing chiar good morning good night a ka ti peng mi tarnu te kha tu zing ah ka hmuh ko dang aw a zei ruangah dah a lawi lei ka hmuh lo ti kha security pa thinlung ah a ra i security pa nih cu inn kha van check hna inn khan van check hna i cu ah cun prison chung te cun tarnu te cu kam te ah thih lawng rak tang cang rak ṭhu ko ti kha si. Zeidah tu zing caan ah van chim ka duh ti si ahcun kan nunnak kan i check hna usih ti ka duh. Pakhat le pakhat kan i huat te hna, kan i thangchiat te hna khi vei san a rak tlaih lo zia, hmual a rak ngeih lo zia khi atu chun caan ah van chim ta ka duh. Pakhat le pakhat hi ai philh kho lo ding i daw hna usih law, pakhat le pakhat khi i tlaihchan hna usih law, kan hawinu kan hawipa biakinn a panh a panh a phak lo si ahcun zei ruangah dah biakinn a phak lo timi te ziah ka hmuh lo timi te khi i hlamnak thinlung khi i nei hna usih law cu nih cun pakhat le pakhat dawtnak hi a kan fehter lai i hmailei Khrihfabu ah siseh vei community cawlcanghnak ah siseh cucu hlawknak tampi a kan hmuh lai ti khi cu video tawite ka hmuhmi ka zohmi nih cun khate kha tuzing caan tuzan lei caan van in share kan duh hna. Pakhat le pakhat ahohmanh ai hua ding kan si lo, ai daw dih dingmi kan si. Ṭa le far ni le far u le nau bantukin ai zoh dingmi a um dingmi kha kan si timi te kha video clip tawite ka zoh pehpar in van chim ta ka duh. Le cathiang le kan lut na lai ka chim cang bantuk kan caan tawite caan ka hman ko lai. Vei tlangtar bantuk in van thim ka duh van chim ka duhmi cu Laimi tampi nih khin Laimi Laimi tin cun a bi deuh sual lai. Khrihfa tiin la usih law Khrihfa vawleicung Khrihfa paohpaoh nih thla kan cam tikah Pathian hmai kan kawl tikah vei kan i palh deuh ko rua hlah maw tiah ka ruahmi keimah ka ruahmi si caah keimah ka ruahmi kha Bible chirhchan in ka chim dingmi si caah khan ka palh sual si cun amah ruahnak si ko ti kha van ka theihpiak te u law vei a ṭhami um si ahcun thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Cucu Bible chirhchan in chim kai timhmi cu vei Pathian sin thla kan cam tikah Pathian kan hal tikah zei ruangah dah Pathian nih a phi a kan pek hnga lo i Pathian nih zei ruangah dah a kan leh hnga lo timi te kha Bible chirhchan in van chim ka duhmi cu tlangtar ah ka van i thimmi cu Pathian nih a phi a pek lomi thlacamnak ti kha tlangtar ka van tar lai i cucu pakhat hnu pakhat kan zoh hna lai. Vei ah pakhatnak ah Mathai Bible ca kha vei rel theng lem lo khan a pakhat tete ka van lak ko lai i Mathai dal 20 le dal khat caang 20 le caang khat in caang 20 le caang hnihnak kha kha zawn ka si lai. Jesuh nih cun hihi philh hlah u, nan zumh i lungawṭawm lo tein nan um ahcun hi theipi kung hi i ṭhial hi theipi kung hi ka tuahmi hi na tuah khawh ve lai. Cu lawng cu lawng hmanh si loin hi tlang hmanh hi i ṭhial law rili chungah i paih nan ti khawh lai ti kha Mathai chungah kan hmuhmi si. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun zumhnak zumhnak tel lomi thlacamnak ti kha si. Tahchunhnak ah Laimi tampi keimah zong kai tel chih i thla kan cam tikah vei caan tawite chung cu kan zumh khawh men ko, kan khi kan ruah khawh men ko, kan zumh khawh men ko nain cu kan zumhnak cu Pathian nih a phi pek ding ah khan rang taktak. khin hong kan pe seh ti kha kan ruah. Sihmanhsehlaw Pathian nih nan ruahnak le ka ruahnak cu van le vawlei ai hlat bantuk khin ai hlat tiah Cathiang ah kan hmuh i cucu Pathian nih a phi kha pek a kan timh ko. Sihmanhsehlaw zumhnak zumhnak tel lomi thlacam thla a camnak ai tel caah khan na zumhnak kha a biapi tuk, ka zumhnak kha biapi tuk. Cucaah cun Pathian hmai kan kun i kan hal i thla kan cam tikah Pathian nih a ka leh hrimhrim lai timi kha za ah za kan zumh i lungawṭawm lo bak i kan zumh si si ahcun Pathian nih a caan a za ti tikah cun a kan leh hrimhrim lai timi te kha hika zumhnak tel lo thlacamnak timi Mathai chung i kan hmuhmi Bible cacang chirhchan in kha zawn te kha van chim ta ka duh. Rang nawn kal ko lai. A pahnihnak ah sual phawtnak tel lo tel lo thlacamnak ti kha si. Sual phawtnak tel lo thlacamnak. Vei kanmah nih thla kan thla kan cammi thla kan cam tikah khin mi tampi cu thla kan cam lai ah khin a ṭha tuk hmuh in kan i hmu. Vei a thiang tukmi hmuh in kan i hmu. Cucaah cun Pathian nih kha kan lungthin put kha a duh lo. Pathian sinah teidornak lungthin he ka palh tuk ka pa santlai lo ka si, mi chenbau ka si timi lungput tangdor nun kan lungthin tlak a sangmi ṭhumh ta i cu hnu ah thlacam kha Jesuh Khrih nih a kan fialmi si. Cu kan lungthin put kan i remh hmasa lo ahcun thla kan camnak vialte a phi kha pakhat hmanh a chuak lo tinak a si. Cucaah cun vei ka Bible chirhchan in van lak ka duhmi cu Isaiah Isaiah 59 dal khat dal hnih Salm 66 caang 18nak khan a van si lai. Bawipa cu nangmah khamh awkah a kut a tawi lo. Na halmi theihnak caah a hna a chet lo. An theih, an theih hna lo cu nan sual ruangah a si ti kha vei ka chungah Isaiah 59 chungah kan hmuh. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun kan lungput tlang a san buin thla kan cammi ka cu khi a zei san hmanh ka tlai lo, caan pek harsa za thadi zaza kha rak si. Cucu Bible Cathiang nih a kan chimhmi si. Cucaah cun thla kan cam tikah zei ruangah dah a phi chuah khawh lo, zei ruangah dah a kan leh khawh lo ti cu kanmah kanmah kan thinlung put le kan ruahnak kha a rak si. Cucaah cun thla kan cam tikah amah hmai kan phak tikah kan thinlung um kan thinlung kan ruahnak tlang a sangmi vialte kha kan chiah ta i Pathian hmai Pathian hmai kan kun i kan lungthin dihlak in thla kan cam kan zumh ngam si ahcun Bawipa Jesuh kan Pathian nih a caan a za ti cak cun a kan leh hrimhrim i a phi kha a kan pek hrimhrim ko lai timi te kha van chim ta ka duh. A pathumnak ah phorhlawtnak thinlung he thlacamnak ti kha si. Cucu zeidah zei zei Bible cacang dah van chirhchan ka duh ti si ahcun Luka 18 relnak 11 12 ah khan a si lai. Cucu zeitindah kan hmuh khawh si ti si ahcun Farasi pa cu a dir i hi bantuk in thla a cam, Maw Bawipa, kei cu midang bantuk in a hak a kau a kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak sualnak tuahmi ka si lo caah nangmah cu kan lawmh ee tiin thla a cam. Cucu a cung i ka van chimmi pawl kha si. Cucaah cun thla kan cam tikah vei kan thinlung kan ruahnak vialte kha Bawipa Bawipa sinah kan chat kan chat lo a si si ahcun kan Farasi pa bantukin kan thinlung put a um i mi ṭha tuk le mi thiang tuk le khi vei ka cawng le vei Bible ca ka cawng le ka thiam tuk le ti pungsan vawlei le he tahchun pungsan i thla kan cam i kan i ruah si ahcun vei ka hin voi zeizah hmanh hi thla cam si lo, Pathian hmai kawl si lo, a zeitik hmanh ah a phi kan hmu lo hrimhrim timi kha hika hmun ah Bible cacang chirhchan van chim ka duh. Cucu keimah bia si lo, Bible ca ummi si caah khan khakha a el awk zong a ṭha lomi si. Cucaah cun kan lungthin kan ruahnak kan remh lo kan remh lo a si ahcun vei thlacammi vialte nih, Khrihfa vialte nih, kanmah Khrihfabu ka tinak si lo cu, ka, ka Laimi Khrihfa vialte nih kan lungput kan ruahnak kan thlen lo a si si ahcun biakinn kan honmi he caan pek harsa khi a si ko hnga. Cucaah cun thla kan cam tikah kanmah kan sualnak kan i hmu lai i kanmah kan sining kan i hmu lai i kan sining pi kha Pathian hmaiah kan thlak dih lai i cu Pathian hmai kan van kun tikah cun cu nih cun Pathian thinlung a tongh i cu nih cun Pathian Pathian hmai kan kawl i Pathian sin thla kan cammi a phi cu a chuahnak ding a si. Cu lo lo poh ahcun vei keimah he a fimthiam bik ka si ko mino chairman ka si la keimah ka chimmi poh hin bia va tlu ko seh chat chairman ka si la CE chairman ka si la ei ti pungsan ka cu no a si Jesuh Khrih hmai cun kha kha zeihmanh thei lo Pathian nih chat chairman thei lo mino chairman thei lo a zei chairman hmanh thei lo a theih taktak mi cu ka hmai ka ah lungthin tak le ruahnak taktak in a ka kawlmi lawnglawng nih vancung pennak cu an hmuh lai ti si caah khin tu zing caan ah tu chun caan ah chim ka duhmi cu kan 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 Pathian hmai kan kawl tikah hin kan lungput kan ruahnak kan thinlung kan thlen lo si ahcun vai Dr. Tuan Peng Thang thlacam mi kha chuak kho men cu ke abu hna in hell ram ai ton sela kan i tong lulh men la cu khamu theih lo si cu kan lungput kan ruahnak kha kan i thlen lawng lawng ah Pathian nih thla Pathian hmai kan kawl i thla kan cammi a kan leh lai timi te kha a pathumnak ah van chim ta ka duh. A palinak ah Pathian duhning he aa kalhmi thlacamnak Johan panga 14 15 nak ah khan kan hmuh. Cucu Bible cacang khat nan van zoh pah ve ko law a Bible cacang ka van rel ta lai. A hnu ah khin Jesuh nih cupa cu biakinn ah khan a hun zoh a hnu ah a hon zoh i zohhmanh atu cu na dam cang na sualnak kha ngol hna culo ahcun hinak ṭhalo deuh in an tlak sual lai tiah a ti. Jesuh Khrih Jesuh Khrih hmai kan kawl tik le Pathian sin thla kan cam tikah khin vei Pathian duhning he ai kalh ma kalh lo Pathian nih a pommi si ma si lo Pathian duhning he ai kalh ma kalh lo timi kha Bible ca zoh bu tein kan kal a biapi ngaingai tiah ka ruah. Khi mipi serem ning kan hruaimi hna serem ning a va kal ning a va tluan ko ah ti pungsan i kan kalmi khi Bible ca zoh loin kan kalpi sual si ahcun khakha kanmah hrangah khi ṭih a nung tuk vei khanak hmanh in a zual deuh kho ti cu a zawtnak a hmapi kha Pathian nih a fialmi a tuah lo sual si ahcun khanak in a zual deuh khomi si ti cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun Pathian a duh ning te kawl thiam a biapi tuk Pathian a duh lo ning kar kan hlang sual maw ti kha a biapi taktak mi si caah khan Pathian nih zeidah a duh Pathian nih zeidah a kan tinhpiak ti cu kan kan hngalh dih ko caah ma cucu te cu ka zawn hin van Bible chirhchan van chim ta ka duh vei keimah pumpak zong ka ruat tawn hruaitu ka ṭuannak ah khi mino pawl mino sinah hin caan saupi Joseph pa he thazaang la ve seh vei cawng ve seh ti nan ka duh i mino hruaitu ah nan ka thim i caan zeimawzat ka kalnak chungah khin keimah serem ning in ka kal sual ma kal sual lo ti khe a caan ah ka zoh ka zoh bak ve sinain keimah nih kai fian tawk ka kal mi kha cu a va hmaan a hmaan lo si le tiawk ṭha lo nain ka tuah hramhram mi cu atu tiang a um bak lo ti kha ka, ka, ka ruah bak mi si sihmanhsehlaw atu ni tiangah Pathian hmai le mipi hmai ah mualpho dang hlangnak taktak um loin atu ni tiang kar kan hlan mi, mi cung zong he pakhatnak Pathian cung le mipi nan cungah khan kai lawm tuk ti kha van chim ta ka duh zeidah ka chim duh ti si a si ahcun hruaitu kan ṭuannak kanmah le department cio hei ti bantuk mu kanmah le kan ṭuannak he va ṭhawng selaw a dang khi va ṭhawng hlah selaw hei ti pawl ruahnak mah department cio umnak ah khan khi thazaang hna va chuah khun hei ti bantuk ruahnak lebang kha cu atu Pathian atu nai Bible cacang ka van relmi Pathian duhning he aa kalhmi ruahnak bak kha si caah khan khakha a um ka tinak si loin hmailei ah hmailei ah kha bantuk te pawl dong a um sual lonak ding ah khan kan dihlak i ralring hna usih ti kha ka Bible chirhchan in van chim ta ka duh. A pasarihnak ah ka van kal lai i unau cingla unau cingla he i rem lo buin thlacamnak ti si. Ma cucu pat Bible cacang cu ziah dah kan hmuh ti si ahcun Mathai 5 23 24 nak ah khan kan hmuh khawh. Biakṭheng hmai ah cun na laksawng cu chia ta law khulrang in va tli law na unau he khan remnak va tuah. Cu hnu ah cun ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu va pe ti. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun unau cingla he i rem lo buin thlacam thlacamnak hlawh a tlin lonak kha a phi a chuakmi si. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun chungkhar ah kan tluang maw? Unau he kan tluang maw? Nu le va he kan tluang maw? Kan fanu kan fapa he kan tluang maw ti kha biapi taktak. Kha tluan lo i biakinn ah chun he zan he riahcaw i ronh zong a ngah lomi si. Maka kha vei kha kha a biapi tukmi si. Unau cingla he i rem lo le khe ingpuan bu dong le ingpuan bu i biakinn van hon hna cu ke cu kai let ko la piat te mu kha kha thadi za se dai tin it na it usi la tha deuh. Cucu Pathian a cohlan bak lomi si. Cucu Mathai 5 23 24 chung kan hmuhmi si. Cucaah cun zeidah tuah biapi? Na unau he remnak na remnak na nan i rem maw? Na nupi, na va he, na fanu, na fapa he nan i rem maw? Na cingla, na rualchan he nan i rem maw? Na hawinu, na hawipa he nan i rem maw? Kan i rem maw ti ka si. Cu remnak a um lo, na hawinu, na hawipa cungah ziar ngeihnak va ngeih, hnahchuahnak na va ngeih ko bu i Pathian sin thla na cam kha cu sorry bak si. Bible ca dawh si cu keimah bia si lo cu sorry bak si ka cu cam lo ṭha deuh. Cucaah cun kan u kan nau kan nu kan pa kan hawinu kan hawipa hmanh an lung kan ton khawh hna lo kan rem khawh hna lo hnahchuah ziar ngeihnak kan neih si ahcun Pathian sinah cun kan khup kok in thla cam hmanh sila kan let lai lo. Cucaah cun na fanu na fapa he remnak ser hmasa, na chungkhar he remnak ser hmasa, na nupi na val he na fanu na fapa he remnak ser hmasa, na hawinu na hawipa he remnak ser hmasa usih law cu hnu ah cun Pathian bia hna usih law Pathian sinah kun hna usih law thla cam hna usih law cu hnu lawnglawng ah cun a theipar a chuak dingmi si. Cu lo ahcun zeitik hmanh theipar chuak ding si lo caah khan khate kha van chim ta ka duh. Hi karlak tiah van chim ta ka duhmi cu keimah pumpak kong a si caah pakhat te van chim ta ka duhmi cu keimah pumpak in kai lawmh ngai vemi pakhat cu chungkhar he khuasami ka si. Fa pathum ka nei. Fa pathum neih bu in mino mino lakah hin tlonlen a har maw har lo, a fawi maw fawi lo ti cu keimah nakin nanmah nan ka theihpiak deuh la. Chim khi hau ti lo. Cucu hi kan mino vialte hna hruainak ding caah hin anmah bantuk in caan pek lo ahcun ka kan mino pawl cu anmah a chim lawng chim i caan pek lo ahcun kan bia pakhat hmanh ngai ti lo. Anmah zong nan theih ko, an hmai ka van chim ka duh. Cucaah cun a luancia caan zeimawzat ah atu bantuk mino ca mino sinah kai pek khawhnak, kai tel khawhnak he a pakhatnak cu Pathian a si. A pahnihnak cu mipi hna le ka nupi Joseph nu cungah a si ti kha van chim ta ka duh. Joseph nu zong he ka hmun tiah amah cu um lo, atu hi susia leih cuahmah ko lai. Sinain van chim ta ka duh. Vei Joseph nu nih zeitluk in dah keimah ka rianṭuannak ah thazaang a ka pek i Pathian ca ai peknak a si ahcun tiah thazaang a ka pekmi ka hmuh tikah khin Joseph nu cung zongah lawmhnak van chim ka duh. Vei hi pin hmailei zongah Pathian tu nih khi bantuk ruah khawhnak lungthin ṭha pe zungzal ko seh ti kha keimah nih ka lungthli te ka thlacamnak zong a si caah khan ka hmun tein khi chungkhar kong si ko nain ka zawn tein van chim ta le upat peknak caah van chim ta ka duh ve mi si. Le a pariatnak ah kan van kal lai i a pariatnak ah lungdong bu in thlacamnak ti ka si. Lungdongh bu in thlacamnak Bible cacang chirhchan cu Luka 18 1 7 a si lai. A Bible caang ka van rel lai. Hi numei, hi numei nu nih hin hnahnawhnak a ka pek lengmang caah a bia cu ka ceihpiak ko lai tiah a ti. Cucu a Bible cu ca adap rong kha cu chim tuk loin nan theih ciami si ko caah khan nuhmei nu cu vei phung na buar tiah nawl neitu nih an ti nain cu nuhmei nu nih ai ruahmi cu a neihmi nih chunte a pek vemi si ko caah thil thil hmaan ah ai ruah ai cohlan. Cucu biaceih vei biaceihtu bawi sinah a kal lengmang tikah khan biaceih bawi nih khan bia a ceihpiak duh lo. Biaceih bawi nih a lungthin a ruahnak cu zeidah a si ti si ahcun nuhmei tham hna cu sifak santlai lo hna cu hnu ah um ko hna sehlaw mirum milian ngan minei nei milian ngan deuh anih anih ti deuh mi hi an bia ceihpiak ah za ko ti kha a lungput si. Sihmanhsehlaw nuhmei nu nih a ruahmi cu a lung a dong lo. Lung dong loin ni chiar ni chiar a kal hnawh peng a kal hnawh peng tikah biaceih bawipa nih zeitindah a ti ti si hi nuhmei nu nih hin hnahnawhnak a ka pek tuk va kir ko ka ti zongah a ra ṭhan va kir ko ka ti zong a ra ṭhan lengmang. Cu caah cun atu ka ceihpiak lo ahcun a ra lengmang ko lai, hnahnawhnak a ka pek lengmang ko rih lai. Cu caah cun a bia hi ceihpiak ko ning ti kha a donghnak a biakhiahnak si. Cucu zeidah ka van chim duh ti si ahcun Pathian sin thla kan cam tikah hin Pathian sinah kan duh kan herhmi kan hal tikah khin lungdongh lo hau, lungsau a hau ti kha a cungah ka rak chim cang. Lungdong lo tein Pathian sin kan hal peng ko, kan kun peng ko, lungthin dihlak in kan au peng ko, kan chunglei ah dawnkhantu kan lungthin tlang a sangmi vialte kan ṭhumh ko bu i thla kan cam a hmai kan kawl ko bu kan kawl ko a si si ahcun ni ni khat khat cu Pathian a kan zoh sawhsawh hrimhrim lai lo. A phi a kan pek caan le kan thlacammi kan halmi a kan leh caan a phan hrimhrim lai timi te kha hika zawn ah Bible chirhchan in van chim ta ka duh. Atu cu a donghnak a donghnak si ko lai. A donghnak si ko lai. A donghnak a pahra a donghnak le pahranak ah lunghrinh pah buin thlacamnak cu thlitu nih a choihmi hnah chawl bantuk a si ti kha si. Cucu zei Bible cacang ah dah kan hmuh khawh ti si ahcun Jeim pakhat paruk chungah kan hmuh khawh. Cucu vei kanmah tein sermon hmanh khi a hau lo nain ka van rel lai. Asinain thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai. Lungawṭawm in a um a ummi cu thlichia nih a choihmi rili tilet bantuk a si ti kha a si rih. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun Bawipa sin kan kun tikah Pathian thangṭhat kan rat tikah khin caan pek sawsawh, zoh dawh sawsawh, vai tel ve duhnak sawsawh in kan rat lo kha biapi taktak. Atu zing atu zing tuzan lei ah caan zeimaw zeimaw nan nei viar, thil herh hai nan nei viar, cu vialte kaltak in hika le an rattertu hna hi cu nan thinlung chung tiah rian a ṭuantu Jesuh Khrih a um hrimhrim lai tiah ka ruah. Kha a um lo i ṭhutpi kho loin zeidang herhhai vialte kaltak duhnak nei in hika an rattertu hna hi Pathian a si lo sual i hawinu hawipa sin sawhsawh, hawinu hawipa i hmuh duhnak sawhsawh, i tel ve duhnak sawhsawh in kan rat a si ahcun atu zing i kan ratnak he pakpalawng a si lai. Caan pek harza si fawn la. Cucaah cun biakinn kan rat fate, Pathian thangṭhat dingin kal kan i timh fate, Bawipa kai lawm tuk. Atu zing caan, atu zanlei caan ah nangmah thangṭhatnak dingin kal kai timhnak lungthin ṭhawnnak a ka petu, damnak a ka petu, kalnak mawṭaw a ka petu hi nangmah na si caah Bawipa kai lawm tuk ee. Nangmah thangṭhatnak hmun ka phak tikah zei he dah ka kir lai? Nangmah dawtnak pakhat tel ka theihter, pahnih tel ka theihter ti lungput kan neih lo i a zoh dawh sawhsawh i kan rat a si ahcun Pathian hmai ahcun Pathian sinah cun a pha bak lai lo. Rili thlichia nih a choihmi thlitu bantuk khi kan si ko lai. Cucaah cun ka nu le ka pa hna, vei ka u le nau vialte hna, Pathian sinah kan rat tikah hin a sawhsawh in kan rat ding si lo. Damnak a kan pek a kan petu hi Pathian a si. Vei chungah kan hmuhmi cu Job chungah kan hmuhmi cu kan nun chung caan a tawi tuk zia he kan theihter law cu nih cun fimnak a kan pek deuh hnga a kan pek deuh chinchin hnga ti kha si. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun vei thaizing kong ah zeihmanh phorhlawtpi nih kan nei lo. Thaizing ah zeidah kan ton lai ti kan theih lo caah kan theih lo bantuk khan vei na no ruang zongah thaizing ka pha hrimhrim lai ti amah i khan i khan ngam ding a si lo. Tuzan lei caan ah hin kan lawi pah ah hin zeidah kan ton lai ho dah kan chim khawh. Thaizing ah zeidah kan ton lai ti kan chim khawh. Thaizing hmaizarh niruk ni khi hika hmun hi ka ruak vuinak a si kho men. Na ruak vuinak a si kho men. Cucu Pathian kut chungah ummi kan si. Cucaah cun kan nun chung caan tawite sullam nei te le vei man ngei te kan hman lo i a zoh dawh sawsawh a si ṭal sawsawh i kan rat i upa ṭuan duhnak sawsawh i kan um si ahcun zeisam hmanh ka tlai lo. Upa ṭuan hna hi kei cu ka ti cu upa ṭuan hna hi uar in uar ding si lo, a duh zong duh ding si lo. Pathian a kan khitmi rian a si ti tu khin kan cohlan ding a si ti kha kei cu keimah ka lungput si. A uar bak i va uar. Pathian a rian ti si loin rian a rian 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 hnihnak kan ṭuan bantuk he kei cu ka ruahter caah khin kan lungput ah um seh ti ka duhmi cu Pathian rian bak ka ṭuan timi lungput kan neih si ahcun Pathian ai tel ahcun Pathian nih zeidah a duh timi cu a tangah um colh. A si ṭal sawsawh, zoh dawh sawsawh, mi lung mi lungtonnak ding sawsawh i Pathian rian kan ṭuan i kan i pumpek si ahcun thlitu nih a choihmi hna chawl bantuk a si kho. A zeihmanh kan i thleng la lo. Zei ruangah dah kum zaleng kai Khrihfa kan si cang, kanmah ning kan si. Cu bantuk atu ni ka chimmi kha pei kan tam tuk cu, a tam u pei kan si cu. Kha caah khan tuzan lei caan ah van chim ka duhmi cu Pathian kan thangṭhat tikah, Pathian rian kan ṭuan tikah, Pathian sin thla kan cam tikah zei ruangah dah a phi a kan pek lo, Pathian nih zei ruangah dah a kan leh lo timi cu kanmah kanmah ruang a rak si ko. Kanmah kanmah ruangah si i kanmah kha i cheknak lungthin kan nei lo. Kanmah hi kha sang tuk ah kan i hmu. Keimah na mino chairman ka si le chairman ka si le hmai tuk hmai cung pinah khal ko ṭhut hna ka lung am cu kha kha Pathian nih duhmi si lo. Vei mino chairman ka Pathian zong na thei hlei lo. Ka a kan theih ning a kan hmuh ning ai khat dih. Cucaah cun vei Pathian sin thla kan cam tik le Pathian sin kan i pek tikah khin kan nunnak ah hin zeidah a um, zeidah i check kan hau, zeidah i chiahta kan hau, zeidah ṭhumh kan hau timi lungthin ruahnak kan neih lo i atu i ka chimmi vialte kan lungthin ah kan thlau dih lo si si ahcun thla kan camnak cu zeitik hmanh ah kan hmu bal lai lo. Cucaah cun Pathian sin thla kan cam tikah lungawṭawmnak um hlah usih, zum ngam bak usih, a kan pek hrimhrim lai ti kan zumh lai, a kan tuahpiak hrimhrim lai ti kan zumh lai. Cu kan zumh tikah a pin te a ummi cu vei ah kha kan lungthin tlang a sangmi ṭhumh ta i Pathian he ai kalh ningin nun lo i thla kan cam si ahcun Pathian nih a tik cu le caan a phanh tikah a kan leh hrimhrim ko lai timi te kha a donghnak ah nan chim ka duhmi si. Kan chimrel khawhmi a ṭhami am seh cu kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Lawmhnak tampi kan nei. Tuzan lei ah a chuakmi dihlak, cung he tang he caan a hmangmi dihlak sina seh, Pathian nih thluachuahnak tampi in pe ko hna seh ti kha a donghnak te van chim ta ka duh. Hmaizarh zong ah hi bantuk tein Pathian thangṭhat ko ding kan nunnak Pathian nih caan ṭha kan pe ṭhan ko seh. Kan zapi kan dir lai, 268 kan sa lai i pastor thluachuah peknak kan caan kan dihter te lai. Amen. Fapa te hmanh zuang hin loin a kan pe siangtu kan Pa Pathian a dawtnak nifatin misual kan si kan sual cuahmah lio caan zongah a kan khamhtu Jesuh Khrih a khamhnak le a vel le nifatin kan nunnak ah lam a kan hruai i a kan hmuhsak zungzaltu Thiang Thlarau lam hmuhsak umpinak cu Tuzan lei a tlang thiang i a rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak cungah siseh, online ah kan pumhpitu kan dihlak cung le a thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah zungzal dong loin um camcin ko seh.